E pologa ua afuai Le saʻolotoga po fea o i ai Le olaga sa o musu ai Ua oo mai Ae po o le a ea le mafuaaga Ua taugata le soifuaga Le atunuu o lo tagi mai ala Taʻitaʻi o si o tamalo Talinga e fia faalogo So siʻu fofoga seʻi mapu ai Lou vaivai Ae aua e te faatemeteme Vaai mamao le lautele O lo o tau faatoalota Laueleele Si o tau fiafia Samoa A o taumafa nei soloa O ola ei ua lauiloa Ua soa i le lalolagi atoa A o si faileve toai le moa Ma le miti le patuamoa Masina i'a e teuteua Le mea atoa. Ia, faatalofa atu i le mamalu ma le paia maualuga o le tatou atunuu, ia o mau faafofoga mai i so o se tafa o le kelope, ia e mafai foi ona a'u atu i ai le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou, lau leitio tautua, ia i luga o le YouTube ma le Facebook. Ia afai ua outou maua mai le tatou faasalalauga i lenei taeao, ia manatu o le a tatou mua ia ia mea i Matautu-sa ma ave le tatou faafetai i le Atua, ia ona o le soifua lagimaina o lo outou paia ma lo outou mamalu, ia a o se tatou ola faatauvaa foi ua tatou maua ai lenei feiloaiga manuia i luga o peau o le ea, ia aemaise foi o le auaunaga masani a lau leitio faasalalau mai Amerika nei, ia i lana polokalama masani o aso Lulu taitasi o le Mapu Maia i Fale nei. O le a tatou tomua ia i le tatou faigalotu, ia o le a tatou pei ma tapuai atu, ia a maea le tatou pese sulaina ai le alofa ma le agalelei, ia tuuina atu lea i susuga ia Petelo Taavao Malii, ia na te saunia se tatalo, ia aua le opeina ma le tatalaina aloaia o le tatou mafutaga i luga o le tatou polokalama i lenei aso ma le faaaloalo. Tatou vii ma faamanu atu i le Atua. Thank you. O Iesu le leoleo mamoe lelei. O Iesu foi le leoleo mamoe sili. E manatu, o le feau lelei foi lea mo lo tatou atunuu ma o tatou tagata i le alafai mai i fanuga manuia o lenei foi aso fou ua afua ona o le tausi agalelei a aao ia, ma le agalelei o le leoleo mamoe sili. Fai mai o le isi ona tiute, a i ai se mamoe e se, ia e tuua lava ana mamoe e toatele o i luma ia te ia ma i ona aao, ae se i saili mai le mamoe e tasi. O le alofa faasalafa lea o le Atua, e le faapito i se augatupulaga, e le faapito i se tagata, se faiga o tagata po o se vaega o tagata. O le Atua na te aui e pei ona opoopo e pei o le isi upu e le matuamoa lana toloai. E faapena lava le agalelei ma le alofa o le Atua mo lo tatou atunuu. Avea ia upu o lenei pese e fai ma feau, lauga aogaina ai o tatou loto, faiva alofi lima ma faiva alofi aao o le Atua i lana tausiga, ia ua maleifua mai ai le paia tele ma le mamalu o le tatou atunuu i lenei foi aso manuia. O le mea lea, ia, o le a tatou ifo ma tatalo, saunia e le tama nei ia le tatou tatalo, tatou ifo ma tatalo. Le Atua e lo matou Tama e faavavau, e faavavau lava lau afio ananafi ma le aso seia oo lava i e lua. Momoli atu le matou faafetai i lou agaga faatasi mai i lenei afiafi. Matou valaau atu i lau afio e ala i lou alo pele toatasi o Iesu Keriso. E avatu i lau afio o matou manaoga aua o lau afio o le taiala, o le matou malu matou te malu ai i so o se mea. Sa e taitaiina filemu mai lo la soifua ma lou ola, matou te faataunuuina ai lenei polokalama a o faafofoga le au atunuu o Samoa ma ona tagata i so o se itu e fa o lenei lalolagi po o lenei kelope o lo o matou aumau ai. E faataunuu au galuega mamana na e aumai ai i matou i lenei lalolagi. Tofu i matou ma le aiga ma le faasinomaga ua uma ona e faatulagaina. Matou te faafetai i lau afio ona o taleni lelei na e foaina mai ia i matou taitoatasi. E le gata i le aufaipese sa pepese ma vivii i lau afio i lenei taeao, faafetai mo le faaaogaina o latou siufofoga aua o lau afio e te laei i viiga. Lo matou Tama e, matou te faafetai i le ola ma le malosi o lo o e foaina i le matou Taitai, susuga i le Faatonu, faapea le susuga ia Sagala o lo o fai ma taiala i le ma faamoemoe i lenei aso. Mai manatu ma mafaufauga lelei e lau afio, ina ia maua le toafilemu o le matou polokalama, ma ina ia fiafia ma auina atu i e o lo o faafofoga ma faalogologo, ina ia maua se mea aoga mo i latou. Ia o le matou tatalo lea, amata lau afio, faaiu lau afio i lenei afiafi, ina ia mafai ona matou maua le malamalama moni o lou finagalo e avea ma taiala i o matou olaga nei seia oo lava i le faavavau, faavavau lava. Lo matou Tama e, matou te tatalo faamolemole, Ia e alofa ma e fesoasoani i lo matou Taitai le Afioga ia Tuilaepa. Maua pea le poto ma le faautautaga aua lenei polokalama o lo o faafofoga mai i ai nai o matou tagata Samoa ma nisi o atunuu. Ma e matou te tatalo ia e alofa ma e taliaina le matou ifoga aemaise o matou manaoga. Matou valaau atu faamagalo i matou, aua o i matou e le o ni fanau atoatoa, o matou o ni fanau taumafai, saili ma suesue lou malo ma lou finagalo, ina ia tonu o matou ala a o faafofoga ma silasila lau afio. O matou ole ma valaau atu ai e ala i lou lava suafa Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola, nei e oo lava i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ua ia au mai au i lona filemu. O te tuuina atu nei lou ola e fai ma taulaga. Iesu e tautai mai oe i lau nei fogaola. Mavae mana a Iesu mai le la. Mo lou fiafia, mo lou fiafia, ai o mai ti au te loa, te loa na tele. Tuua o Iesu e. O oe lou ono i matagi mafai. E pesi mai, e pesi mai, mea faigata. Ua ia lavea ina au Iesu e. Lou ola o te fia avatu. Mavae uaga. Mavae uaga, a Iesu mai le la. Mo lou fiafia, mo lou fiafia, ai o mai ti. Ai o te loa, ai o te loa na tele. Tuua o Iesu o i matai. O oe lou ola i matagi mafai. E pesi mai, e pesi mai, mea faigata. Ua ia lavea ina au Iesu e, Iesu e. Lou ola o te fia avatu. O Iesu e, Iesu e. Lou ola o te fia avatu. Iesu e. Lou ola o te fia avatu. Faatalofa atu i lo tatou atunuu. Ia ua maea foi ona tatou momoli atu i le lagi i le Atua, ia i lona nofoalii mamalu, ia ma le mea o tu ai ona aao i le lalolagi nei o tatou ola ma soifua ai, ia le tatou faafetai ma le tatou faamanu, ia i lona agalelei faasafua i lo outou soifua ma so matou ola, ia ua tatou tini taunuu manuia mai ai foi, ia i lenei vaega o le aso, ia i le maleifua mai o outou i ina i lenei foi aso fou ma lenei taeao fou i le agalelei ma le alofa faasoa o lo tatou Tapaau Sili, viia le Atua. Faapena foi ia matou i inei, ia i le gasologa o feau masani, ia aemaise foi o lenei aso toafilemu ua faaopoopo e le Atua i le faitauga o outou aso soifua ma so matou ola. O le mea lea, ia, faafetai atu foi i le susuga i le tama matua, ia, mo talosaga sa molia, ia amatalia ai le tatou faamoemoe mafuta i lenei aso. E i ai le talitonuga maualuga lava o le polokalama, ia, aemaise o le auaunaga a le Leitio Faasalalau atu i inei i Amerika, ia, o lo o logo puialii le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i so o se tafa o e maua mai ai, ia ma maua faafofoga mai ai le tatou faamoemoe mafuta i lenei aso. Faatalofa atu i le suafa manumalo o Keriso. Talitonu sa manuia mea uma foi o lena vaiaso ua tuanai, feagai ai ma le Aso Sa o Tina, ia, aemaise foi o nisi o fuafuaga i le amatalia ai o lenei vaiaso, e ui lava foi ina i ai i tatou ua afea, ia, e le malaga a le maliu ma le oti, ia, ae tatou te le loto vaivai ai, o lo o soifua pea le Atua o lo o i ona aao lo outou soifua ma lo tatou ola. Lenei vaega o le aso, faatalofa atu. Ia, o lo o ma faatasi atu foi ma lou soatau masani, ia, i lau auaunaga ma le polokalama masani a le Mapu Maia i Fale nei, ia, le aiga foi ia Petelo Taavao Malii. Ia, talofa Toeaina. Malo le soifua Sagala, ia, aemaise le afioga. Ioe, ua fai lava se loaloa o tatou valavala. Ioe. E ui lava ina toatolu aso o le vaiaso, ia, ae pei lava ua tatou valavala i le fia tausaga. O le mea lena e lelei ai mea o mafutaga fiafia, mafutaga e laugatasia lagona ma manatu. E ui lava ina, ia o le 3 aso o se mea tele. Aua manatua foi e 48 itula i, pe 24. E le 22. Ia lena. Ma nai minute. Ia lena. E 24. Ia, e pei lava o le tausaga atoa. Manatua foi fai mai le Tusi Paia, tusa le aso e tasi ma aso e tele. Ia tailo i ai pe sao, ioe. Ia, ua iloa foi afai o ni mea tusi i le tusi, e le mafai lava ona sese. Ioe. A sese, sese le tama na tusia po o, ia, a o feau lava ia a le agaga e. A sao lava le faiga o le tusi, a sese lava le faitau, aua o isi taimi e sese ai le vaai. Lena. Ia, ona alu atu ai lea ma le laulaufaiva tulou o le upu e to ia te au, aua le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Malo, malo le soifua. Tupu mai, ia malo le soifua i le mamalu o le tatou atunuu, ia aemaise le aufaigaluega o lo o tulivae i le ao ma le po aua se lumanai o le atunuu. Ia aemaise nai tupulaga lalovaoa, malo le soifua. Faafetai foi i le mamalu o le atunuu o lo o papaaao i so o se itu o lenei kelope, ia po o lenei lalolagi. Mea sili ua tatou feiloai i luma o nuu ae le o tua o nuu pei o le tala a le tusi. Ioe. Ia, malo alii le soifua Vaaitete, oi a Min Sagala ma mamalu i lau Afioga i le Faatonu, Tuilaepa. Na. Ia, pei o le taua foi o nei mea e faasaosao lelei ai le gagana, a. Ioe. Aua o lea e te fai mai a faaikeke, a. Ia. E leai se upu faa-Samoa e tau o le faaikeke. A. E moi. O le upu sao lava o le faaeteete. A, ia, o le upu lena e maua mai ai lou igoa, faaeteete. E le o lona uiga e faaeteete le tagata i sona sau. Ia, i luga o le isi tagata. Ia, po o le a le uiga foi lele, ae pei o le tauga o le igoa, a, o le igoa, pei foi la na ou taumafai lava e vaai lelei pea mataitusi o lou suafa, ia ona tau lea, ia o Petelo Taavao Malii. Asomua, Ae le o faaikeke. Ia, sao, e pei o, tulou foi le mamalu o le faafofogaaga. Tulou le atunuu, leaga o le atunuu lava lea e ta te nonofo ai i o latou luma ma faia ta tala. Ia, faamalulu atu, o le toeaina foi ua na ua outou silafia, ia ua matua foi le toeaina. Ua se leva ona i lenei atunuu ua tau galo ai le gagana Samoa. Tau galo foi le gagana Samoa a le toeaina i le tele o Sipagiolo i inei ia matou. Ia ua tau faasipagiolo ai le toeaina i isi taimi. Ia, o le mea sili ma le taua o lea e tatou te maua le laupola e tasi i le tatou mafutaga fiafia ma sagisagi, ia aemaise foi o le soifua ma le ola ua tatou maua i lenei foi aso fou, ia ma le tulaga o le tatou auaunaga. E i ai ia suiga o le tatou polokalama i le aso. o lo o i ai i se itula o muamua, ia, o le a mafai ai loa i se taimi muamua, ia, ona fesootai loa ia ofisa faasalalau e lua, ia, o le tatou auaunaga atu i nei i Amerika e ala i le siufofoga o le taeao fou, lana leitio faasalalau, ia, ma le leitio foi a Niu Sila, Radio Samoa i totonu o Aukilani i Niu Sila, ia, o le aso lea ua atofaina e le Alii Pule ma le Tamaitai Pule, ia, aemaise foi o le Ofisa Faasalalau mamalu, ia, o lo o tautuaina le paia o le tatou atunuu mai tausaga e fia ua tuanai seia oo mai lava i le aso. Ia, faafetai o lea ua maua le avanoa e faipaaga ai, ia, ma galulue faatasi ai e ala i le fesootai o auaunaga e lua e logo puialii pea oe Samoa ma lau faafofogaaga. Matou faamoemoe lava o le matou auaunaga ma le matou tautua, ia, e i le fale lava e tasi e pei o le afolau lea e tu mai tua i i, e ui lava ina matavai eseese, ia, ma atunuu eseese le mea o fai mai ai foi ia le tautua a matavela foi a le Ofisa Faasalalau a le foi lea Radio of Samoa, ia, faapea foi le siufofoga o le taeao fou, ia, a o i e tasi ai, tasi ai le auaunaga. Pei la ona i ai le aso atofa o le aso sau se taimi, ia, ona matou se e fa atu lea, ia, o maua atu i nei ma Petelo Taavao Malii, ia, ae o le foi ia Tiatia, aemaise foi ia le malu, ia, ma le la polokalama masani o le a foi le igoa o le polokalama lia toeaiina alii? E le o tanoa. Leai, o le fiafia. O le fiafia. Fiafia mai. Fiafia mai. Po o fiafia atu. Ia, o mea uma e lua, aua fiafia mai, fiafia atu, o lona uiga ua faafesagai le fiafia mai ma le fiafia atu. E, o le uso. Ioe, faafesagai. Ia, o le gasologa lena na tatou polokalama i le aso, sau la se taimi, ia ona faatulagaina loa lea ma tuuina atu loa i le maimoa mai a le atunuu ma faafofoga, ia i fesootaiga matagofie ua tapenaina, ia e inisinia foi e faafoeina ia le tulaga o fesootaiga, ia i leitio faava-o-Malo e lua, ia pei ona taua i luga. O le taimi nei, tulai mai le tatou taimi, ua 38 minute tea i le itula e 2 ia matou i nei i le nofoaga autu o lo o matou faasalalau tuusao atu ai ia i totonu o le studio i nei i Long Beach, California, ia ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia o lea foi ua faaalia mai ia lo outou tusi mai ma faatalofa mai i le tatou polokalama i le aso. Ia o manatu lava o lea lava ua toatele outou ua mafuta mai, ia o le a le gafataulimaina foi, ia i isi foi se taimi tolaulau atu nisi ma nisi vaega, ia afai foi e le maua uma le toatele, ia e i ai le talitonuga, ia o lo o aofaga tatou uma i luma o le silafaga a le Atua i la outou lagolago, ia aemaise foi la outou faamanuiaga ma la outou ofo alofa mai, malo faafetai. O le mea lea, faatalofa atu i le paia maualuga o le tatou atunuu, ia ua mafai ona outou i luga o upega tafailagi i le taimi nei, ia a o foe ma faagasolo atu le tatou polokalama mafuta i le aso. O le mea lea, Tavao, o le a se tala i le mafutaga a le aso Tinā i le tou foi Ekalesia, ia ma tulaga o lena ui. Sa maua se Aso Sa Tinā fiafia? O le fetalaiga sa gala ma le faafofogaaga a le atunuu o le manaia ia o le matou Aso Sa. Ia aua o au foi sa ou tuutuualalo foi ma folafola le finagalo o le Atua e uiga i le aso faamanatu o nai tinā. Ia o lau la matua na ou talanoa i ai o le Mataio e 128, pei o le tala foi lea o lau ava e pei o le vine e fuatele mai. Mataio e fia? Mataio e 128. Le fuaiupu po o le lona fuaiupu e 3 seia goto mai i le 4. Oh. Ia ma le Ioane e 12 lona fuaiupu e 3. O upu lava na o lo o sau i le Tusi Paia, e le o ni au upu, a o upu faamanatu mai a le au aposetolo ua mavae. Ioe. Ia. Na latou tusitusia upu tuufaasolo ma upu faamanatu ma tusiga faamaumau a le au aposetolo ma le au perofeta i aso la, tulou le upu e koe a, ua avatu le mageso o lou isu. Malo. Ioe. A Pila, vaai a uma ta polokalama, ona tusi mai lea ia te au ia tusi na faaauau na o le Mataio, pei o le Mataio na 128. Ia se i fai ai foi sau ia sailiiliga i se upu foi o fia malamalama ai au i le loloto tele ma le maotua tele o tusi ua oo i ai oe na ua e oo i le 128. Ia le tusi lea a le Evangelia o Mataio. O le Salamo, o le Salamo ua galo ia te au e le o se Mataio, o le Salamo. O ia o le Salamo. Ioe. Ia la, ua taunuu nei la ia te oe le upu a le isi loomatua na faia le matou faigalotu. Ai. E fai lava le faigalotu tu loa i luga le loomatua aua ua le avanoa se faifeau. Ai. Foi le loomatua fai mai loa, ia le tatou mafutaga e, ia leaga ua le avanoa mai le tama. Ia o lea o le a ou taitaia tatou i se upu faamafanafana. Mea lea, ia, e le tau suea se tusi, aua o lenei lava tusi o le tusi masani ua tauloto, ia ae tauloto faatasi mai le 153. Oi. Salamo 153, ia na muamua oso le loomatua fai mai, o Ieova o lou leoleo mamoe o ia. A ua leai lava ma se isi e. Ai. Ia na uma loa lea ou toe pisa. Uma loa lea ou toe fesili atu loa, tina, o le a tonu lava le Salamo lea na e finagalo e tatou te tauloto faatasi? Fai mai, o le Salamo 153. Ou fai atu, ia lelei. Afai o na toe sii atu le Salamo 23 tuu i le Salamo 153, manatua ma oe a taape loa tatou. Tufa lea o le fasipepa a le aiga, e alu le aiga ma toe sui ai, ua sui le Salamo 23 i le Salamo e 53. Ia lena, ma ua iloa ai foi i ina, ia o si loomatua, e le i alu ai se aoga Aso Sa i lona soifuaga atoa. Oi. O le mea lea, na ua toe faasao atu e le toeaina, e le o le Mataio, O le Salamo. O le Salamo. Salamo, leaga o le toeaina, ia, o lea foi ua outou silafia, ia, o le toeaina ua alu i le palota, ia, se i sau se taimi, sau se taimi o tatou faafofoga lea i ai i se mafaufauga. Faalogo atu e saunoa ai, o le toeaina ua Sauni alu i le palota. Oi, ua e manao e faaoti au pe pega ola au i luga o le fogaeleele a o faafofoga. Leai, leai lava se faamoemoe faapena o taua. Mea lea, ia, o le tatou atunuu, ia, o le a outou maimoa i ai i le suigaula o lenei aso, ia, i le feiloaiga a leitio faava-o-Malo e lua, ia, i le auaunaga ma le tautua a le Radio of Samoa mai Niu Sila, ia, ma le siufofoga o le taeao fou, Tiatia ma le Malu, ia, ma au nei ma le toeaina nei ia Petelo Taavao Malii, ia, aua foi le tatou tafaoga ma le tatou mafutaga, ia, i luga o peau o le ea ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou e ala i lana polokalama o le Mapu Maia i Fale nei. Le lea Pila, ia, nā la, ia, o, aua o le mea lea ua fai atu, ua ta nofonofo foi i le Aso Sa ma ta mafaufau atu ia te oe le toeaina. Ia, aua o lea lava ua e asoaina solo le ata o Laumanamea. Ia, e sa na i ai ni nai tinā na o ifo faamanuia atu le Aso Sa o Tinā ia te oe? E toatele, e toatele nai kenega wae. Oi, o kene, o kene. Kenega ua leai ni a lakou kane, ua maliliu nai tamaluloa ae. Kene nofo fua, a. Ua nofo taitoatasi. Ua leai ni a lakou aloalii po o Ni a lakou kane. Ama, ioe. Ni a lakou kane. Ia ma lakou kane. Ngā ranga o ae a foi faamanuia mai ma Ifo ni ula lole ma ni. Ioe ma sologa ula lau māngaia mo mea o fualaau. Talofa. Fualaau? Ia, mo mea o ula fualaau, mo mea o ula lole. Ma keu fugalaau. Ia ma keu fugalaau. Ae a keu kusi? E le i maua ifo ia ni ki ngā ngofo fua ngā ifo ifo ngai keu kusi mo oe koinga. E leai ngā ua unga ave o keu kusi i si o io ae le i aumai ange keu kusi ai pe ai uu pe a. E ngau la ka ua le vaega mea lena le saokiga. A matua gaua. E le o sina tama'i gauaga gau ai. O le mea moi a le kau o le gau aango. Ioe. Ioe. Ia e leai se mea o i ai, pau le mea ua manuia le aso nai tiga, e le o ni, e le o se gau foi lea gau piopio o le gau gau aango lava le aso tiga. Ioe. Lelei. O le mea ia maua se upu e faamalosiau ai nai tiga ua. Ma e manaia, manaia le upu na sa e faamalosiauina ai nai tinā. Ioe, ia ma le isi tusi lena o le Ioane o lona mataupu e 12 fuaiupu e 3. Ia. O na e fai mai ai ua, Tago ia Maria i le suauu manogi, ioe, ia mauu ai aao o le Alii Faaola i ona vae, ioe, ia ona toe soloi lea i lona laulu, ia ona sasala ai lea o le manogi o le suauu i totonu o le fale. Ioe. Ia aua pei e tasi lena mea e manaia i le faafofoga foi a nai tina, le mea o le alofa faamaoni. Ia. Ia pei foi lava o le tala ia Lepeka ma si ona toalua o Isaako, i tala i tama foi ia e toalua o Esau ma Iakopo. Ioe, o tama e o fanau a le toeaina ma le loomatua. Ioe. Ia na ou pau lava foi o le alofa faavalevalea o le loomatua o Rebeka ma ua kape le magu a le lakuaiga fafaga. Ia. Ae tuli si tama o Esau i uta e aumai se magu o le vao ai e magogi i le taumafataga a le toeaina. Le toeaina. Ia ae sau ua uma ona kape e Iakopo le magu ae Le latou fagafao. Le latou fagafao agai tua i le pa. Oh. Ia mai loa kope le meaai a si toeaina o Esau. Aua foi o le tama ua amata ona po le vaai. Ia, nga. Ia, ofu ma le ofu magu o le afu pau magu o le tama ma tagotago ae la le toeaina faapea ai a o Esau. Ia ua e poto le tama e fai le leo o si ona uso. I, e fesuisuiai ona leo pei o oe. Ia, faamanuia loa i ai le toeaina i le tama. I. Ia na ona uma faamanuia faasola e le loomatua i o i le tuagage, lona tuagage. I. E nofo ai ma e sue ai sona toalua i o, ne i te i ua sau le tama o Esau fasi ia ma. Ioe. Se foi le manaia o lena tala Pila a. Ioe. Manaia ia foi o lena tala ma ona lagona na Le alofa faapito o le loomatua i si ana tama. Ia. Ioe. Ia, e foi o le gasologa o le tala ma tatou vaai foi i le a. Ia, e leai se mea na fai valea e le alii. Moi, moi. E i ai foi le fuafuaga na ala ai ona fai e le alii ma foliga ia faapena le tala i le tatou faitau ma le tatou vaai. Ia e moni lava. Pei o le tulaga o le, o le, o le, o le mea lea, o, ia, e i ai lava le fuafuaga a le alii foi na faia mo lea mea. Ia, ma, ma, fai o le lele o le uiga o le soifuaga o tatou e faitau, e vaavaai, ia, ae o lo o taoto lava ia le maninoga o mafuaaga na ala ai ona tupu e leai, pei lava o le upu foi le, e leai lava se mea e tupu fua. Moi, moi. Tupu lava mea uma ona e i ai lona pogai, e i ai lona mafuaaga. Ma sa fai foi le tala le. O le a sau mafaufau i ai i le aso o si ou tinā? E ua ou pe o soifua si ou tinā po o lou tinā lea faaletino lea e te lua mafuta. O lou tinā ua maliu. Ai. Ua 3 nei tausaga, ua 4, 4 nei tausaga talu ona maliu le loomatua. Ioe, le loomatua. Ia, sa ou alu foi la ou te molimau i le aso fiafia o si ou tinā. Ei. Ae o i ina foi na ou, na ou lagonaina le mafatia, ia ona o le misia. Moi. Misia o le, o le uluai faiaoga. Tatou uma lava. Ia, lena. E... Tatou uma lava. E oo ae a lagona i le alofa faaletina i le fanau. Ia. Ia ma le tama i le Ia vai lea ua e matua lea e te mafatia ona o si ou tinā, ua, ua e lagona le leva ona e kaa e te le aoga ese i lou matua. Ua leva, si ou atiga e lona faamoemoega o taita. E le pei o oe pei na e kaa ae tiai si ou tinā i Samoa. Ia o le mea lena lea ou te iloa ai o lea ua e toeaina e te tagi lava pe a tau lou mafaufau i si lou matua. Ona o le tulaga foi o lou tulafai o si lou matua ae kaa oe ma e Ia, o lea la ua e lagona i le taimi nei le taua o le mole mafuta ma le tinā. E taua tele. Taua, E taua tele. Ioe. A fai, fai se upu i tagata o lo o maua pea mafutaga ma tinā. A pe a fai muamua sau upu au faalogologo. O le a e saga fai mai a ke, ai fai sina upu. Leaga ou te faaaloalo ia te oe e te matua, e tatau ona E fai le muamua le upu. afaina, aua ke popole mai fua e ake, o le i ai lou mafaufau. Laitiiti leaga e pei e foliga o le a sopo le laitiiti. E leai, lea ua e aumai le avanoa, saunoa la i o e avatu sau fautuaga i nai tinā ma. Ia, o le fautuaga mo outou tinā, oi mo outou tagata o lo o i ai pea tinā, aua tou te faia le amio a le toeaina nei sa fai o le alu taa ae tuulafoai le loomatua. Fai le tiute feagai ma le loomatua. Ia o le koe talanoa i ou uiga. Le sau le aso e misi ai e tatou tinā. A o le avanoa lenei o lo o maua tinā, ia lena. E sao. Ia uma le ola o le tinā, ia a e faamanuia atu o ia ia te oe, ia na e vaai lea i ai e fea lava le mea e te agai i ai, ia e a Oi, o le mea na maliu lou tinā ae toe faamanuia mai ia te oe o la ua moe. O leai, o le taimi mulimuli lava na ma mafuta ai, ia o sau ai loa, ia, no sau ala ma na faamanuiaga. Ae tau mai loa ua uma loa foi lele lona ola. Ia ua faapea le maua nei ai lou mafaufau, talofa e. Ai ana ia lagona o taimi mulimuli ia e fai ai se faiga upu ma se faiga tala. Ia, e ese le taua o nā mea a Pita. E matua taua, leaga e taua ia te au ona leaga ona ou tausi ia i si ou tinā, e le pei la o lau susuga na e sau ae fai ava i kona ma Lea ua manatua, na oo lava ina e alu e faatausea ma e alu e tausalutuaniu. Ioe. O mea uma sa e faia o lou alofa faamaoni i ai. Ma lou usitai. Ioe. Na lou usitai. Ia aua o le mea moni lava, e le aoga ona tatou tuulafoaiina nai o tatou matua. Ioe. Na ua outou faafofoga mai i le toe ulutaia. E aoga ona tatou fesoasoani. O lo o avatu ona taimi. Ioe. Ia, a o Ia, aua o lona uiga e maliu si ou tinā, o lea e te luai nei. A, Ioe. ailoga la na lafo se seleni i le aso e fai ai si kolo matua. A, sa ou alu. Oi, oi na e alu. Sa ou alu i ai. Ia, e lelei lava lou talepepelo, a o le a na vaai mai lona nuu e le te le i oo atu. E i ai lou ta alu e fai mativa. O le a le mea e taua lou taimi. Pei foi o lau alu lea na e alu ai i le maliu o Lasalo. Ia. E lako e le vaai mai le aiga i le aliali atu o lou tino, ae lako mogomogo atu lau fesoasoani i tua i Keniki. Ia, e tele lau ia na mamavae ai ma si tama, leaga o lou uncle. O lou uncle Lasalo. Oh. Ia lea la ua maliu si ou uncle, a o lenei lava ta te fealualuai lava pei o Lasalo. Talofa e. Ioe. Talosia. Talosia ia va i sigi le lua va feagai ma le toeaina, leaga o le toeaina e tele mea o Ia ua si ou uncle lea e maliu e le i faia si ona toalua. Oi? Ioe, e maliu. A o le fia na maliu ai si toeaina? A? Pila. O le fia na maliu ai si toeaina? E 79, toeitiiti lava ma tutusa. O 79 ia ae 78 oe. Ae fitu, lea ua 78, atonu lava ou te maua lava tausaga o si ou uncle. Ioe, e le o toe mamao. A. Toe mamao, toeitiiti lava e pai ai. E pai lava i ai, ioe. Ioe, pau lava le mea sili ma le taua o le amanaia foi lele o lou alu atu. Ia. Aua e moni lava na faatoa ave i luma i le aiga potopoto i le taimi na fai ai le faamaumauga foi lele o le api. Ia, Faamaumau ai le api, ou faalogo atu lava la na ou faalogo i ai. Oi? Faamatala e Keniki fai mai o lea na sau ia, ia, ia Pekelu aumai ia, ia Pekelu, fai mai la, fai mai la o Pekelu. Ia, le taimi na ou Pekelu, Ioe, o fai mai o lea na sau Simoa Pekelu, Pekelu. aumai lana mogomogo mai lana fesoasoani ma lana ie lena le o lo o i tua i ina e. E le o se ie koga o le keu, o le ie ufi ai lana pusa. Ia ua o aso na e le i ai ni ie koga, e le faia foi i Yerusalema Lena, ni mea ou o te faalogo atu koga. lava le faamatalaga i Keniki, o Maria na ona fai mai sole. Oi. Lena toeaina e fai soo lana mea na a oo e fai ni mea a le aiga potopoto e sau tuu mai i tua ana fesoasoani ae le sau i luma nei e fai se tala ma. Ia, ou faalogo atu lava la. Leaga ou te le manao e toe taui mai mea na ou alu atu ma au. Na. E le faapea o le a e alu keakeafi ae alu atu e gomasi. Na ou fai i ai. Na ou fai ai, vaai, aua tou te faia tala na a le toeaina. O le toeaina ia o lana masani lava, o le alu atu tuu mea, faalogologo po o le a le taimi e maua ai sana teutusi ona toa alu laia lea. E le o le mea lena e te alu e fai. Ioe, aua e te faataitai i isi tagata foi e o e lana faatau ona o tupe. Ioe, e leai, e le o le saoga lena o le mea. Na ou faamatala i ai. Ae alu Leaga ae o le fai lau maita'i lea o le maita'i lea o Lemueli. O lana amio O le igoa o le tamaloa le igoa na e te faaigoa mai o Lemueli. Sole. Pei au ke kau kilokilo au ke pepelo. Ioe. Ia taumafai foi le le alii na e pepelo sao pei o aua ke pei o Pili. Ioe, pepelo a Pili ma. Ala i ua agamai a ma ma malua e ai ai le lua kalokalo ai le pepelo whaakaaka i luma o le aufaigaluega ma le mamalu o le atunuu. Ia, le paia o Samoa ma lau faafofogaaga i lenei vaega tatou le pese lea e vae foefoe o le tatou mafutaga mafuta. Ia aua ne i galo ia te oe, aua e te vave alu ese mai luga o le fesootaiga o lo o foufou mai i le taimi e fesootai ai leitio e lua, ia, i auaunaga, ia, maua ai foi se isi suiga o le tatou mafutaga i luga o peau o le ea i lenei vaega o le aso. Tulai mai le tatou taimi, 56 minute tea i le itula e 2. Malo le agi mai o le savili. Se lea mo. E te talanoa, e te leiloa, manatua le taualaga no. Tau pele pele li i o lou mana'o, pe te ta'atua pe te fia o a'u, ua e faamaualuga le poto ua e maua, leai ma sou faautau. Taua avea oe ma fili o le faifeau, o fai ma faiaoga o amioga le tatau, ua pule o le aumoe, malofi e kaupoe, ae inosia ai lava oe. Ai mai sa faaaliga ma sau filifiliga, e moni e alama ita. E te talanoa, e te leiloa, manatua le taualaga no. Oh, ah. Tafa mai ata o le vaveao, anu o le vao ua vavao, o lo'u pito i e toga falo, ma ato ata oto ifo. O ua e pupula vale i le po atoa, o fiu o lo tina i lou faasopomoa, o lofi aviia, ma lofi ailoa, ae inosia ai lou igoa. Ai mai sa faaaliga ma sau filifiliga, e moni e alava ita. Pe te talanoa, pe te leiloa, manatua le taualaga no. Oh, ah. O ka o ka lauhani, o lauhani faasilisili, o te faatusaina i se apa e lapi. O se fisu pasili, o se masikeke mai Fiti, o sina sapasui, o ni tamato maniki. Afai lava ua tonu, ua tonu i lou finagalo, tafaaipoipo, avane i le malo. E leaga o le taatua, e tele ai le tiapolo, e fai sau pepe, o le pepe o le po. Ha, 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 e, e, e. Sau ia la ia ma lou loto tele, fiafia mai ma e ataata e, se i o pesepese atu i le ea, se i o pesepese atu i le ea. Ae foi foi tatou faasalalauga faapisinisi mo lenei taimi, ia, ona faaauau ai lea o le tatou polokalame e pei ona faagasolo i le aso. Nisi nei o tatou auaunaga o lo o mafai ona fesoasoani mai ma lagolagoina, ia, le tautua a lau siufofoga taeao fou. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach. O loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fia atu ma tala atu o aao i le El Rupios Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90825. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau o luau, vai le pepe se nei mai mau. Afifi malu o le tama, vai le lau ulu nei matalatala. Le lau fai fapito i te tonu, vai i masai pape o se pomu. Le la mai loa o le tama se whaalai. Ngā pese ange so le ngā leo Sofia ai le me maua. Talofa e. Ia o le alo manatu lenei taimi. Ka ki koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. Taimi o le ia aemaise a ka le ia o le matou aiga e 100 a popo e fai ai le Oi, ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. E pau, e ke kau silafia se fale mo i. O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Arupa Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma i nei. E maua uma i na se te alu atu uma na le Arupios Junior Market, i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California, 90825, o lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fa'i, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le El Rupios Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. El Rupios Junior Market. Nisi na o tatou faasalalauga faapisinisi e pei ona outou faafofoga i ai le auaunaga, ia, ma le tautua a le Rupios Market, ia, e pei ona outou faafofoga i ai. Nisi nei o faasalalauga faapisinisi ua mafai ona fai mai i le tatou ofisa faasalalau i lenei itula, ia, o le faasalalauga faapisinisi mai le Ofisa Life Insurance, o le First Financial Security Living Benefit that only life insurance provide this service. E mafai ona faaaoga a o soifua pea. E mafai ona tala mo faalavelave faafuasei o aiga. Fesoasoani mo le retirement, mo nisi faamatalaga auiliili o lenei auaunaga ma lenei tautua, ia, a lenei foi tamalii o le atunuu, faafesootai ane. Ratami Fatilua, ia, ma le tamaitai o Seri Fatilua, numera 971 303 4732, 971 303 4732, po o le 503 328 4649, 503 328 4649. E te maua ai i ina nisi o faapupulaga atili, ia, mo lenei auaunaga ma lenei foi tautua, ia, a lenei foi tamalii o le atunuu. Ia, faapea foi ia le tatou faasalalauga faapisinisi masani, ia, aemaise o le faapupulaina pea ma le faailoa i le atunuu le tatou vai e pei ona outou silasila mai i ai, ia, i le tautua ma le a le Asia, ia, e pei ona outou silasila mai i ai, ai le fagu Asia lena. Faafesootai ane, Soli Ulale, numera 562 370 0062. Soli Ulale 562 370 0062. Ia, po o le 951 217 6023 faafesootai mai, ia, au lea e tautala, ia, e fesoasoani ai, ia, mo le tulaga o nisi faapupulaga atili, ia, o le vai, o le asia ma lana auaunaga ma le tautua, ia, i le mamalu o le tatou atunuu o moomia lea fesoasoani. Ua tulai mai le tatou taimi, ua 6 minute e tea i le itula e 3, 6 minute e tea i le itula e 3. O le tau ia matou i nei, ia, o lo o toamanaia fofo, Peter. Ae savilivili lava, ae e fai ma si velavela laitiiti. Ae manaia le savili lea e sau nei e faamalu ai le tino o le tagata foi lele la e tafaofao i le matafaga ma savalivali i luga o le matafaga. A o isi la taeele, omai loa lea fai a latou mea foi o suntan, e po o a igoa o mea. Mea foi e faalala ae faasausau. Aemaise lava le itupa lea o tamaitai. O le tumu ia o Long Beach analeila i le taeao i le vaega lena. Sa e i ai? Sa ou i ai i le taeao na fai ai nai au faasega i luga o le galu ma. Ioe. Sa e tilotilo ai i tai taelega sa fai ai tai i le apita galu. I talaga o le Queen Mary, i talaatu o le Queen Mary. Ioe. Ia lena, o le tulaga lena o le tau ia matou i nei i Long Beach i California nei, o lo o susulu malosi le la, ia faapea foi ona filogia e le malu o le savili, ia feaveai ai ma felafoai ai uluulu o laau tetele o lo o tutū mai fafo o le tatou studio, ia ae puaina mai lona ea malu lea la e matou te manavaina, ia ma fai le tautua e pei ona i ai le tatou polokalama i le aso. Tulai mai le tatou taimi 8 minute tea i le itula e 3, aua ne i galo ia te oe le auaunaga ma le tautua i lenei foi aso i le tatou polokalama masani, ia o le a mafai ona fesootai ia leitio e lua o le Radio Samoa 1593 Amo, ia mai Aukilani Niu Sila, ia ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou mai nei i Amerika. O polokalama ia e lua o le a outou faafofoga i ai se taimi o mulimuli ane, ia mafai ai foi ona logo puialii tatou i inā i Niu Sila, ia i mea na tutupu, mea ua tau tutupu, mea o le a tutupu, ma mea o lo o tatalo ia ia aua ne i tutupu, ia i le mamalu o le tatou atunuu, ia i Malo e lua e pei ona i ai Niu Sila, ia e faapea foi ia tatou i nei i Amerika. Mo outou uma o lo o i luga o tupega tafailagi, aua ne i galo ia te oe, taimi faapenei o aso luluulu taitasi, ia mafai ai ona maua le fesootaiga lea, ki mai i ai lau Facebook po o lau YouTube, ia tatou te mafuta ai. Aua ne i galo ia te oe le manatu autū o le tatou polokalama o le mapu mai i fale nei. Sau se taimi, ia, ona e faafofoga lea i nisi foi o fuafuaga, ia, ua i ai le manatu o le toeaina, ia, o le a asia i se taimi, ia, aua foi le faanofo filemuina o vaiaiga o le aoauli, ia, aemaise foi o le maleifua mai fanuga lelei, ia, o moega ma tofaaga sa tofafa ai lo tatou atunuu i le pouliuli ua tuanai. Peter, ia, ua maea le Aso Sa o Tina, Ia, uma foi tatou tiute sa tatau ona fai mo tina. So o se mea, e le gata foi la o tatou, ia, o nai fanau. Nai fanau aua o le aso lava lea e pei e foliga e faatatau foi lele. Na i ai le faasoa a se tasi foi o faifeau. Na fai mai na malaga, na i ai la le feau na faalogo ai i le mea na alu ai, o tautalaina ai e se tasi foi, ai o se isi o le faaaogaina ai le upu lea o le sogi faamaoni, sogi moni, sogi moni, sogi moni ma le faamaoni. E avatu le saunoaga, o le a le sogi lea e te manao e faamatala? Le sogi o se laau po o se mea o se a foi le se fafie, po o le a le ituaiga sogi lea e te... Ia, po o le kisi. Ha? Kisi. Oi, o le kisi. Kisi moni. Ia lena. Kisi moni, kisi faamaoni, kisi moni. Ia, aua e foi lele, leaga la sa maua na pisi foi lele i toonai a tina. Ae sa manaia le mataupu foi lele sa ta fia faasoa. Po o le a tonu lava le uiga o le mea, o le kisi, kisi moni, faamaoni. O le kisi faamaoni ma le kisi le moni. O aua e, a oo nei la ina na talanoa tele le faitau ma le vai. Ia, e aoga. A, e aoga e faamalamalama ai le uiga o lea mea, o fea le kisi moni, a o fea le kisi le moni, a o le a tonu le mea e faatatau i ai upu ia, o le moni ma le le moni o le kisi. A, o le kisi foi lea kisi e moni, ia, o a ona foliga. A, ia, a o a foi ona faitua ma lona, ia, ma le mea foi o le kisi le moni. O le a foi la le uiga o le kisi le moni ma le kisi le faamaoni. A, ia, e leaga o oe o le toeaina na muamua kisi. O le a lava sa oe silafia i lenei mea? O le a le mea e faatatau i ai le mea lea e fai mai, lea e tau aumai fai mai o le kisi, kisi Ae moni. te le i, ae te le i fesili la i le faifeau po o le a le uiga o lana tala kisi moni ma le kisi e le moni. Ia, ina ua ou faalogo i ai lea pei ona ou fai atu toeaina, sa ou musu foi lele tulituli fesili, leaga o la e feagai tatou ma le tautuaina o tinā, a, i le latou aso. Ia, e leai se mea o le a talanoa ai i lenei, aua o leaga o le upu e tele le upu, a, e tele le uiga o le upu. Ia, tisi, kisi moni, ia, sogi moni, ia, po o le sogi le moni, po o le sogi le faamaoni foi. A, e pei e fesootai lava le uiga o upu na, o le moni, o le faamaoni. A, e o faatasi lava. O lau... A, o lea ou te fesili atu foi lea ia oe, po o le a le agaga. Ia, afai e kisi se isi i le isi, ia, o le kisi faafeiloai. A, o si faafeiloai foi lea pei o le sogi lea e tuu mai ai lou alafau, tulou. Ia, sogi i le alafau o le isi. A. Tusa o le kisi le moni le kisi lena. Kisi le moni lena? Le kisi alafau. Aga e te alu atu e kisi le alafau, e le o se kisi e moni ma faamaoni le kisi lena. Ok. A o le a la le kisi moni? Tusa o le kisi feiloai. Le kisi lena. Say hello. Ioe, say hello. Ia pe talofa. Talofa. Ioe. A o le kisi lava ia ua moni o le kisi moi lava i lou toalua, faaipoipo. Ei. Ae le o alu atu e kisi foi na pei e kisi tau faalata pei o le kisi a Iuta lea na kisi ai ia Iesu. Ei. Ae e kisi ae pei e manao foi lele e toe fai foi se isi kisi. Mea la lena e tau ai mo le kisi pepelo, kisi tau faalata. Kisi e manao e mafuta pea kisikisi ai lava ae le o sana kisi. A o le kisi moi lava o le kisi lava i lou toalua faaipoipo pei ona fai mai le faifeau i le taimi o le lua faaipoipoga. Ia kisi loa, kisi alofa, Ia. Kisi faamaoni. Fai le lua kisi a... Faafaaipoipoga faamau moi ai lava la i ina oulua o le aiga e tasi. A o le mea lea o le kisi foi lele e sau, pei la o le aso o tina, Ei. Sau lea kisi, ia sau lea kisi. E lena. Kisi, tusa o le kisi feiloai. Ia po o se kisi alofa foi lena i le aso tina, faamanatu. E pei e tau foliga la, aua e faafetai toeaina a. Ioe. Pei o lea ta te taumafai se i ta tilotilo lava i le upu na faaaogaina ai. A. O le kisi moni ma le kisi le moni, o loo ia te oe lava o loo kisi. A. Ia o oe lava pe a e O oe lava o loo e faatinoa le kisi. Po o ai la e te kisi i ai. O oe lava la e te silafia. O lau kisi lea o le a ou kisi ia Kelo. Ia na o se kisi faafeiloai. Ia, po o lau kisi lea o le a kisi ai ia Kelo. Kisi alofa. O ke kisi alofa i ai. Ioe, faatoa ma feiloai. Lea faatoa, lea ua uma le feiloai, lea ua tau ese mai le feiloai. Lea ua, pe ua, pe o lea ua, ua, ua ou alofa ia te oe, a Kelo. Ua ou alofa ia te oe, o le a fai oe ma uo, a, ia, kisi atu ia te oe le kisi le uo. Ia, o le, o le, o le kisi foi lea, a, le a le isi mea? Kisi alofa. O le kisi alofa, a. Ae o le kisi foi la lele e ke kisi i le tagata a o la i totonu o lou loto faapea, o le tagata lenei, o le matuai ou inoino lava i ai. E pei la e ke kisi ika. A. E le gata la ina kisi ika, ae pei la e onoono mai ai i ina le mea lea na e taua ai Iuta. E. Aua na kisi ai Iuta iā Iesu, ma lona iloa, o lea ua nofo fale i totonu o lona loto fuafuaga a toeaiina ia na fai ai. A, o lona uiga o lana alu a Iuta kisi ia Iesu ma lona iloa, o le kisi lea e kisi ai ia Iesu, e le o se kisi moi. E le o se kisi moni. Ah, Ia. O le kisi e i ai lona faitua leaga. Ah. Mo E pei la o le o lau nasia i le mataupu ma le pe ana faapea na umi se taimi e talanoa ai. O le kisi moni ma le kisi le moni, o loo ia te oe. Mo E te le mafai ona e alu faamasino le kisi a le isi tagata. Po o le a le ituaiga i ai o loo i ai le kisi a le isi tagata. Ae ia manatu ifo lava oe i lau kisi. O loo e kisi ai po o lou toalua, po o lou atalii, po o lau uo, po o lou tamā, po o lou tinā, ia po o nisi foi tagata lautele. E te iloaina lava e oe le agaga o lau kisi o loo e kisi ai. A. Ioe. E, o si au na fesoasoani, Pita, a. E manaia lau faasoa, aua e i ai isi ituaiga kisi foi nei mo le tiga po o le tama ua maliu. Ia. Ia ona e alu atu loa lea e kisi ai lava ma e tagitagi ai lava i luga ona o lou alofa ma lou manatu i aso na lua mafuta ai. Ioe. Au mea na fai i lou tama ma lou tiga. O le matua kisi alofa lava le kisi lena. A le mea lea o le kisi pepelo foi pei o le kisi ai uka. E kisi ona o luga o le faatonuga a tagata o la e manao i le mea la e fai. Ona alu loa lea faalata le isi. Ioe. Ia ae moe le mea, e le fetau. Pita, o lele fai mai le isi vaega fai mai, ae le o le kisi gogolo. O le a le kisi gogolo? A le le fai mai ia ia le isi le isi le isi le isi alii lea le fai mai, vaai pe le o se kisi gogolo. Ua. Talofa e. E o lona uiga e ese ese uma kisi e alii kelo. Ae ona e kisi ala e moe ala e kaangulu, pe se kisi foi lele ia moe loa. Faafefea la le faatinoga o lena ituaiga kisi e kisi gogolo? E iloa e le alii lena na fai mai. Ioe, e le faapea ua ou fai atu a mea la, ou te le i kisi lava i se tagata. E leai se mea o le a kakigaiga e fuamatala iloa e Ioe, i le kisi gogolo a. Gogolo le la alii, ia, ia ae kisi gogolo ai pea ia. Aua o lea ta te faamatala atua uiga o mo mea o le soifuaga lenei ma le olaga. Aua a e alu e te kisi i lou toalua po o le ua maliu, pe 5 minute o e fao ma e kisi faamaoni i ai ma ia manuia lau malaga. Alofa ke aku ia te oe, ua misi oe i le ta mafutaga ma o le a motusia ia le mafutaga e oo i le faavavau. Ua misia oe. Ioe, i mea na ta momoe ai ma ta talatalanoa ai e uiga i le ta fanau ma le ta aiga. Ia o le a leai se isi e toe talanoa i ai. Ioe, pei o le mea lena o le kisi Faamavae. Faamavae. Ioe, maligi o lou fofoga ma tagi. Tagi moi lava, aua e i ai isi tagata e tafao tafao ae po o fea na nofo ai aumai feei i le maliu. I, tagi i le maliu sese. E le o le tagi sao, ae leaga e le i tausi. Oh. Ia na mai a lea ke ke le alo na taimi e ave i ai. La e faatali faifeau e faiga a la a tagi ai. A tagi tagi ai lava. Ae le i tausi i ai lona tinā ma lona tamā. Solo mo i tagata faapena le omai kisi a, kisi lava, kisi lava, a le faatalitali le au valaaulia ma e fia mavae i le tinā po o le tamā. Ave sau fautuaga i le atunuu e uiga i le kisi mo Pita, o le kisi faamaoni lava ma le kisi le moni o lo o ia te ai. A pe a e fautua i ai i si o tatou atunuu a o faatalitali i faamolemole. Pe tau amanaia oe e le tamā matua, foi lele i se fautuaga. E afaina ua ou matua au ia ma. Ua lelei, lea lava o le a fai atu le upu a maua ma le toeaina. Tai. O lena, o le kisi moni ma le kisi le moni, o lo o ia te oe lava. No. O lo o ia te oe lau kisi pe o le a le ituaiga faatinoga o lau kisi po o fea foi o lo o e kisi agai i ai. A ia aua ne i galo ia te oe, o lau kisi i le moni ma le faamaoni, po o le kisi le moni ma le faafoliga, o lo o ia te oe lava. Ia, o le fautuaga lena a le tatou polokalame e uiga i le kisi, ia, aemaise foi o le sogi, ia, e pei ona momoli atu e tatou te faasoa ai i le mapu mai i fale nei i lenei foi aso, ia, o lea ua manino auofala, ia, aua ne i galo ia te oe. Afai o e iloa o lo o e ita i le isi uso a tagata, ia, e tatau ona vaai po o le a se lua feiloaiga o le a lua feiloai ai. Afai o le a lua feiloai i le teuteuina po o le fofoina o ni faafitauli o le tuanai, manaia pe a amata faapea, ia, vaai oe le uso, ia, po o oe le tuafafine, ia, po o oe alii, ia, Ia, po o lau susuga i le faafeagaiga. Sau se taimi ta feasogi foi ma. Ia, ae se i fai muamua se ta tala. E i ai le mea lea ou te le o fiafia ai. Ia, ona tapena ai lea. Ia, a uma loa la, ia, e i ai le ituaiga mea foi lea, uma loa ona faalelei se mea, tutu loa lea i luga, ia, ua opo le isi i le isi, ua sogi loa le isi. O lona uiga o le sogi lena, ua tatau la ona i ai i totonu le moni. Sogi o le moni ua faagalo mea na sese ai lea tagata ia te oe ma mea na faaletonu. E te le toe manatua, o lea o le a aveese i le aso lea ma le taimi lea. A, sogi lena e moni. Ia, ma le mea foi lea e te iloa ai le i ai se mea o faaletonu ia te oe, faafeagai o oe ma le isi tagata. E te saoloto lava la e te alu e te feiloai ai i le sogi. Aua pei ona ou fai atu, o la e te lagonaina lava le tapenaga o lau sogi faafeiloai ma lau sogi alofa ma lau sogi faatalofa. A, o oe lava la e te silafia le uiga tonu o lau sogi. A. Ea. Ia, aemaise nei vaitaimi o le faamai. E tatau lava ona e alu atu kisi i le lima o le tagata o la e ua e vaai atu toa sau. Ae aua te toe kisi, kisi lele na kisi ai ia Iuta. Aua e maua ai le mea o le pisia mai le faamai ma mea faapena, pei ona apoapoai mai nai fomai ma taitai o Malo, ia aemaise o le aufaigaluega. Ioe. Kisi lena e tau o le kisi alofa, alo ese ma mea faapena. Aua o le isi mea lena na e saunoa i ai Sagala o le kisi foi lele ua se mea na tupu. A, ia pisapisa o loa talanoa i totonu o aiga potopoto ma ia po o le falesa foi po o fea lava. Ia, uma loa lea na fai se faaleleiga, ia tutu loa i luga hak. Ia ma kisi. Hak. Ioe. Ia. O le, o le, o le, o le, o le a le hak lena Pita, faamalamalama pea le atunuu. O le a foi o le faafeiloaiga o lua fatu. Faafetoai foi lele, a, faafetoai fatafata. Mai le fatafata, tuu atu lou fatafata, toe pa ma le kisi, uma ua lelei. O le hak, o le hak fakafaka kisi. Ioe, tusa o le fakafaka ma le kisi. Pau loa lea o le hak. Kisikisi ngā fakafaka. Ia ngā nga faapena atu ae pule a outou. O ngā ia te oe lau kisi, po o le kisi pepelo, po o le kisi moi, po o le kisi falaka, po o le ale, kisi misa. Aua e i ai le isi tagata e vaai atu loa o la e te lua fea kisi mai ma se isi. E mea e kisi ai foi o te ia ua ai ma le mea i le maka. La la kisi, la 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 le uiga o lau kisi lea na ou vaai atu nei a o lou kisi mai ma pekele o i lalo o le laau lea. A pe a kau pea lau susuga. Leai leaga e tatau lava ona fai a taua faataitaiga. Ia o ai a fai e talanoa taua Ia talanoa ia pea la ia te oe. Ioe. O lea la ou kisi atu i le toalua o le isi ae te i ua sau ai moko ma au. Nga. Ioe, ia na te i a lea ua tupu ai le pisa a o le mea ia o le kisi pepelo foi lena lea e feiloai. Ia, lena. O le kisi fuā la le mea lena. Kisi fuā? Tusa o le kisi fua e le isi. Kisi fua. Ia na fuā ai loa lea o lona toalua. Taulaga faailoa ua fuā le tamaloa ona o le kisi fua o Pekele o i ai i lona toalua. Ia po o lau susuga foi o Manu ma, ma le paia i le au faafofoga. Lelei, Ae manaia. tatou aloalo vao i mea na o kisi. Aua, aua Leaga ne e i toe faia. falepuipui E ai le o le se isi ma kisi le isi. foi, e le o se kisi foi e soona feaveaia. Ioe. E i ai le isi ituaiga kisi Pita, lea ua e silafia, leaga o oe na e muamua i le manava ola. Le kisi foi lea e fai mai, O le kisi mao. Tusa o le kisi mao foi lea la e igoa la faapea atu i ai o lou lima. O, tusa o lea e te faatino atu i le mea e tatau ona i ai a o la e faaleo atu leaga o la e mamao i o. Ioe, leaga e la e mamao i o, o la foi e i ai le mea e vave o i ai. Ia lena. Ia na e faapea, malo. Ia, Malo. Malo. Pei manaia lena. E manaia mo le kisi mao faapena e leai se pisi ai. Ia. E se a mea foi lele, vila faafela le mea foi lele, o la e kinaga alu ifo i o. A le ke i. Ae na e vaai atu loa ua e gaugau atu, e lelei lava lou alu ou te kisi i ai. A. Ia ka ilo e ua ke le i faia lena mea, a fai na e gaugau i ai i se mea faapena, e kau aga ka mo e kuli loa pe afai o na te manao i ai. Ia na, ae lelei lava la le maua toatasi, ae leaga le ka moe atu ke kisi ae fai mai e fea ke alu i ai. Ia le sau fua kuli loa lou toalua, ae le o sau toalua. Ia po o sana teine. Ae o lena, o la e muamua foi lele, a la e mulimuli mai le toalua a. Ioe. A lea la e tamoe atu foi lou gaugau, e fetau ia le tau tuu atu foi lele faapea. Ae pae loa ma mea loa. Uso, o le sapelu le mea ngai magao ai oe. Ia, e tasi lena mea ua fago ai le mamalu o le aemaise le tatou atunuu, sole. Ei, kisi lafoai. O le kisi lafoai lea e ai ai le pelu i le patua. Ioe. Ia soia ia na ou pau lava o uiga o le olaga. Ioe. O le a se aoaoga mo le kisi? A kisi, kisi fuafua. Kisi, kisi vaai. A. Kisi mamao. Ia kisi mamao. Faaaoga la le kisi lea. Ioe. Lea. Pe togi atu lau kisi i o i le ea. Pe te kisi i lou lima ae velo. A. Ioe, Kisi liai. A. Ia, ia. So se kisi lava, ae pau lava le mea ia kisi. Ia vai mai o la e te kisi i lou lima na liai atu lea ia te ia a la e alu. Ioe. A la e alu. Ioe, tusa la o le kisi tiai alu. Ioe. Ioe. Kisi o la e te kisi e alu. Alu, alu, alu nei te ua tau lau kisi i lou gutu. Ioe. E pei lava o le mea o le maile taufeai foi lea, o la e tau saueai oe ma fai mai, au, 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 e ala fai atu, ei, alu ese, alu ese. Ioe. Mea, aua e sau foi le maile ia e kisi mai ia te oe, a o la e kisi taufeai. Lena, te ia na na sogisogi mai ia foi le o la e, o la e a foi le le a, na se upu, faapea e sogisogi mai i lou vae. Ioe, po o se tagata o le aiga, pe o se tagata gaoi, ia sau loa kisi mai i lou vae, pe Gali loa, a. Pe oso mai lava i luga o fofoga foi gale. Lena, ua ia na i ai isi taifau e faapena, E faapena uiga o mea o mea ola. E ese le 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 E mo le faaaliigofie foi lele. Ia na te ale ua oso mai luga kisi mai lo kalafau. Lena. Ia na ko atoa atoa ai o lea mea o lo ka tino. Na. Le a sau upu faatoeaina mo le kisi sese? A foi le kisi sese nga e sau le mai le ua la e. La e savalivali atu. La e manao e kisi le loomatua o le isi aiga. Ia e kisi atu ae ua le mai le koho ia foliga sau le ma lau gutu o le. Lena. Sau le ma lau gutu ua le ua le o le kisi a ua. A ua pei se lau gutu o se maile. Ia. Ma le faaaloalo e le faapea ua ma fai atu tou te fia fekakisi mai ia maua pe ma fekisi atu foi ia te outou, e leai o aoaoga o le olaga Aoaoga o le olaga. Manaoga o ina le ia olaga. tatou aloese ma mea ua fago ai le mamalu o le atunuu ma isi. Tele le ola fago o lakou. O le matua tele o le aufago lea e fago O le kisi lava ua sisi ai le ua o le isi. Ia, e moi. O le kisi. E kisi atu i o ae maua ai le pelu i le pakua. Ia ona o le mea lava lea o le kisi fua. E le o sau, e le o ni ou laugutu o laugutu o le tagata la. Kisi fua. Ioe. Manaia foi sia. E kisi liai foi ngale kisi kongi atu i o. Kisi liai. Ioe, kisi liai. Lelei. Ia, o le uiga e tau ona a tatou toe feiloai, ia, amanaia mai sau kisi liai atu. Ia, ngā. Leaga o lea e pesi le faamai. Ngā. A e silasila mai o liai atu lau kisi, ia ona e iloa lea. O le faamai. O le faamai e mafua ai ona kisi liai. Seia oo foi ina uma le faamai, ia, toe fai foi lea o tatou kisikisiga masani. Ioe, ioe. Lei, lena. Kisi fiafia, kisi alofa. Kisi alofa. Kisi masani. Kisi masani. Ioe, ia kisi faakofa. Kisi faakofa. Ia pe kisi maliu foi. Kisi kalikogu. Ioe. E a le kisi kalikogu, Kelo? Kisi kalikogu ga ona e faaipoipo. Ioe, ae le o le kisi pepelo foi. Kusa la pe fai mai, kusa pe la, o la mai, o la ke kisi i le kama, o la ke kisi kalikogu ke lua oa ma le kama ngau e kisi kalikogu ke lua faaipoipo. E leai la le, ae fia faaipoipo la inga ae le oe a o au ia e le fetaui. Ia le ngā, pei o le mea e tatau ona faamalamalama i le atunuu, leaga lea na ta talanoa ia Pakelesio i le vaiaso lea na tea nei. I le alu o Pakelesio e ave le sii a le tatou aiga. Ia lea foi aga foi mai le tama na ou maua tala faapea na tele na ia taulelea na fiafia foi ia te ia ona o vaai na usitai na sulu lona ia faitaga ia tuu lana mea kalifakafaka i le taavale. Ia nga la na toe fesili ane i ai tama i ai ia Pakelesio fai mai, o agafea na e sui ai mai le mea manaia lava le mea lea sa i ai. Ia lena, le pei la le ua ta talanoa nei i le kisi i lenei vaiaso. Ia. Tatau ona faamanatu ia Pakelesio e ia ia gailoa. Ioe, sio, ai oe tilotilo mai. Ia, ngā ua e iloa le mea tau o le kisi. Aua ke se ona kakisi solo o le faamai le mea lea e sau. Kisi liai. Ioe, ae kisi liai foi lele, kisi ai ou lau gutu ou lima. Ia na togi atu le i o, ioe, Ioe, a ua lavea ai lava e po o le a se mea na ua i ai lau kisi. A o se fakukale po o se... Ioe, ioe, kongi le i ai. Ioe, sio. Alofa aku, a ua kisi ona kisi solo. Ioe, o le faamai ua pipisi i lalo ua ova atu i le 2000 ma ona tupu tagata ua afaina ai. Ae kisi mamao. Ioe, kisi lou lima ae kongi i o. Ioe. Aua ke gaugau lakalaka. Aua ke gau lakalaka o lea kisi Ngai o keiga e. Ma ngai o keiga e ko ke feoai. Ioe, ma aua ke soga kisi solo i ka maloloa ma ma mea o kama e amio leaga. E lagoga e lakou ia lau. Ioe. Kalakala o lau soe sa foi e. Ioe, e foi e lagoga e kama lou lau avaga ua. Ioe. Ae manao e kisi mamao. Ia kisi mamao ae vaai lau ava e alu e sele mamao. Ia, ma lau mea kali fakafaka nei te ua ua kongi ka le pesesi. Ae pai ai, a kau kisi mai foi le se kama fai, sorry, ia le koe kisi mai foi ua le se kama, ioe. Ae ua le kisi mai ai vaai mai ai le o se kama la e la e kalia a le faaaloalo. Ke kisi mai ke vai me o kalafa me ia. Ioe, ke vai mai le sele lau ava e kisi mai a. Ioe, so ane fai lau ava nga e sau le kisi mai. Ae ua ke kisi popole foi lele ma le O kupu. pa ke si o ai masangi e e ringa mafuanga se se mea. Ia, No le au uma nga fautua atu i ai le o tama e le maanga fai faalogo aku, sio, alofa aku, ioe, kisi mamao e lelei e. Kaualoa ai foi ia E ma kau alofaina kau ai ia. foi o lou amio lea. Aue, sio, alofa aku. Leaga o ke loa e alu e ave lau sii agai ke kisikisi Tai le la koe solo. lafo atu se isi kali fakafaka fou. Ioe. Nau, ke lou palapala kali fakafaka. Ae alu e ave lau sii ia ia e leo ai le leo leo ke kalagoa aku ai. E ua ke alu nei ke ua fasi oe fafiga. Alofa ia sio. Sio le galo oe lau sii. Alofa i kama e te le makaaiga o le tamaitiiti. Ai ai, ai o le ui ai foi o le kele tatou mea e fai o le a Ioe, e ngai kuli aku a oe ke alu e fai le mea ua e manao ai. Ioe, ae faafetai i lou makaaiga ma lou makapeapea ma, O le tau ma lou maka i fale. Le tau Ua e le taumafai atu. failoga se tagata ua faasolo atoa lau alu. Ai o le tau taumafai atu e koe avatu se siga kali fakafaka fou leaga o Ioe, le kele vaai mau po ua mea. palapala lau kali fakafaka nga. Ae koe faatau se isi mea fou, mai se mea mafiafia foi lele. Nei te ua talo fakafaka i se isi. He ae mai se mea mafia, ni momi uumi foi e la popoa e. Ia pea nga mai ni mea ni plastic foi nga e piko i fafo. Ia nei le plastic e agagata. E malo e anga lo le fakafaka. A tu ia ia se isi a la e. Aua, aua le whai anga koe ngā mea la vea fakafaka o sio. Sio. Sio, I love you. Vai po a whea kangu ai le maliu ngā sau lea kau mai. Ioe. A o whea foi e ave i ai, ka alofa Ia ia. fai mai ia se kama ngā laku foi ae wha salavei ange foi le lilo mamio. Oi ngai ai o mangio e le maliu. Ioe, ia kame ki kau pala ki ki ana ngā o le kele ngā pisa ai Ai mea foi ai ngā. pa le pisa ai ngisi. Ia o a mangio hoi e. La e laku sio foi malonga nganga e. Ia wha peo sio io se Ioe. kanga ka whakaakia le O aua sionga kele. kei e. Ka kaungoa e whaamasangi a lako upu ma. Ma lako songi. Ia whaamasangi i le songi foi o sio ia o la e. Laku sio malanga songi fou e le Ia, masangi ai le aiga. Mo, ia ua ko ongo ane o sio se whaaravelave o le aiga. Ia me whangau ka whakaya au le koiinga. Ua ulu ulu a e ai lau faukuanga i ai kama o ngā. Ua sui, ua kele mea ua sui a sio. Ni. Ua kele a fo e ngoka vai a sio. Ia, Ua leo koe se vai muri umi o la ua. Oi? Kele Ia ai ua ngā ka whai. mai kiki a songi meo meo o se vaenga o umi pe se ape whai sore. Le ngā, Ua ka maua lalo ai. le ngā. Ka haawhekai a ua ulu ulu i ai lau faukuanga whakoiinga i ai. Ia ua Koe o. pule kasi. Ia ua o kou anga kou whioa e masiu. Ioe, ke le iloa po o au a popoʻiga o fai asi ua kili ai. Ua kili ai le alu o si tamaitiiti sole ia outou. Se i maopoopo le tatou aiga foi se i fai ai sau tala faatoeaina matua i ai. Ae faafetai. E ma ke le aiga masio. Oi. O kou anga anga kou feoai ma kou fai mai o au o le uncle Sio. E, alofa atu Sio. Ia. Alofa atu mo oe Sio. Ioe, Tatou te toe talanoa foi ma feiloai. 36 minute tea i le itula e 3. Ia, o faagasolo pea le tatou mafutaga i luga o peau o le ea. Ia, e i ai le talitonuga o lo o lelei mea uma, ia, solo lelei foi le tatou fesootaiga, ia, aemaise la outou sila maimoaina o le tatou polokalama masani o le Mapu Maia i Fale nei. O le aoauli nei o le Aso Lulu, ia matou i nei i Amerika, ia, e talitonu foi o lo o sologa lelei le maleifua mai, fanuga manuia o lenei foi aso fou, outou uma o i ina i lena foi tafailagi i Ausetalia, Niu Sila, ia, ma nisi lava pe oo lava i lo tatou faasinomaga i Samoa, ia i ai le talitonuga o lo o manuia mea uma. Malo le soifua, malo le tauatai. Faatalofa atu ia te outou uma lava, ia o lea ua faitau atu i nei ua le masino, ia le mamalu lautele o le atunuu ua mafuta mai i luga o le tatou polokalama i le aso, ia ua manatu e o le a matou le au iliilia, ia outou suafa, ia tau ia ina matou tuufaatasia outou uma i le lima faafeiloai e tasi, faafeiloai atu i le paia o le tatou atunuu. Malo le soifua, malo le tauatai. Ia, o le siufofoga o le taeao fou nei ma le auaunaga le Mapu Maia i Fale nei, ma faatasi atu ma le susuga ia Petelo Taavao Malii, pese lea mo tatou e vae foefoe. Yo, man. Yo. Open up, man. Don't stop, girl, shake it here, shake it there. Don't stop, girl, shake it here, shake it there. Don't stop, girl, shake it here, shake it there. Check this out, right? Yeah, let's take 'em back, huh? Ladies and gentlemen. DJ Naira. Don't stop, girl, shake it here, shake it there. Don't stop, girl, shake it here, shake it there. Don't stop, girl, shake it here, shake it there. I wanna show you how to do it. DJ Mira 85. What's going on? Don't stop, girl, shake it here, shake it there. Don't stop, girl, shake it here, shake it there. Don't stop, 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 girl, shake it here, shake it there. DJ Naira. DJ Naira. Ioe le tāua lenā o le kisi e pei ona o tatou talanoa ai i le aoaoga lenā e pei ona pese mai foi ai se tasi o tamalii foi ma se tasi o failauga foi, ia po o se tasi foi o faifeau o le tatou atunuu i lenei taimi ina ua suia ia le nota foi o ana tusitusiga ma ana faatuga, ia le ina ia tolu maa na ave misi luki sua, pese lenā kisi mama, kisi kisi mai ia au, pei ona outou faafofoga i ai. O feau tāua lenā o le kisi, aua le tuulafoaia lau kisi, aua le soona feaveaia soloa lau kisi, taofi mau i lau kisi, faamaoni i lau kisi, mafaufau ma manatunatu i le uiga o lau kisi. Feau tāua na o lo o i totonu o le kisi e pei ona o tatou talanoaina foi i lenei vaega o le tatou polokalama o le Mapu Mai i Fale Nei, taunuu koko fou lava mai Samoa. Faatoa taunuu lava lea valaau mai loa ma le falekoko ia i le mea o lo o taunuu toai i ai e tatou koko Samoa. Mo outou uma i inei i le talafatai o Long Beach, LA, ia, ma o e o lo o taulalata mai, ia, aua ne i galo ia te outou. Maua tatou koko Samoa i le taimi nei, ia, e mafai ona e valaau mai i numera na e lua sa faailoa atu mo le tatou Asia, Soli Ulale, 562 370 0062, ia, mo ni oka o au koko, ia, po o ni au koko fia faatauina foi. Ae le gata foi lena, 951 217 6023, ia, fesootai mai ia te au, ia, e mafai foi ona faatinoina foi lea auaunaga, ia, o le tauaao atu o la outou koko, ia, pe afai e moomia i outou laoa maota, ia, aua taimi e faatulagaina foi o mafutaga, aemaise o taumafataga, ia, o le malu o le taeao, aiaiga o le aoauli, ia, ma taumafataga o le afiafi, e ono mea lava ma fit lava i ai le tatou koko Samoa moni lava mai Samoa, lea ua taunuu mai i tatou laufanua i Amerika nei. O le manaia o le feau lea sa ta talanoa i ai alii Piraa. Ia lea foi la e pei ona taina nei e le inisinia foi ia le pese lea a Misiluki. Na e fai mai ai e kisi, kisi foi lea o le atualoa fia fai aiga. Le kamiga o le mo le mafaufau. E ufiufi ai le feau foi lea ina ia ofigofie foi lele. Pei lava o le mea lea e ata le isi tagata, a la e patatū tonu ai lava le feau, o le pese, ia, ma mea nei tatou te talanoa ai. O le taua lena, o le logo lelei foi lena o le suataga lea foi lele faavaatele a tatou, pei o le tatou foi tiute faa-media, faa-ofisa faasalalau, ia o le tatou talatalanoa ma faasoa ma tagata lautele i le tatou atunuu, ave foi i ai le fautuaga, ave i ai le timaiga, ia tatou fale foi ma latou i so latou foi, i se latou pitolaau, faalogologo ma maua mai ma aumai so latou finagalo. E ese le manaia o le mea, manaia ia o le mea o lo o taoto i totonu o nei faamoemoega. E te faafetai foi au i le Atua ona o auala ia ua tatou maua e faatino ai fesootaiga. Ia o ia aso e pei a naunau foi lenei tagata pei foi la o oe. Naunau nei tagata foi le faapea, e, po o afea ka toe vaai i si toeaina fai mea malie. Fea foi la ka toe faalogo ai i sana ata ma... Ia, e gaugau foi le, ia ai foi seiloga o le sisigafua. A Pita? Ia, seiloga, seiloga o ni aso faapitoa. A o le uiga la leaga o lea e fesootai ma lau tala o fai atu, upega tafailagi i ona aso nei. Ia lea la ua silasila le atunuu. Sorry. Ia vai la o le vaiaso lea o le polokalama a le tama lea tatou talie ai foi ma faamanaia ai foi se tatou mafutaga. Manaia o le a sana tala foi, e ese le taua o mea. Ia, ae ui lava ina faaaoga sese e le toatele o le lalolagi o tagata, ia e le afaina, a, e afaina e faapena le lalolagi, e le mafai ona totofu uma le lalolagi i se mafaufauga lelei se tasi, ia pe totofu foi le lalolagi i se mafaufau faaletonu se tasi. E tauave lava mea na e lua. A, pei lava o le upu foi lea a le toeaina o Vao, tama o Vao, e faga uma lava mea na e lua. A. E aoga le ta faasoa. Ia. E pule ai le tagata ma lona faauigaina o le ta faasoa. Ia. Aua o isi e faaaoga i o latou mafaufauga leaga ia le faasoa lea e faasoa atu ai. Ia. Ia po o ni uiga foi e le o taua mai e o latou finagalo, ae ta te iloa le uiga. Ia, na. Ioe, o mea faapena e tatou te mafaufau ai i tulaga, aemaise le tatou aganuu ma le tatou faa-Samoa. E le pei o le palagi ma le mea uli a sau lava ia upu le ma upu masoa e le pei e le popole i ai. Aua o tatou ia o ni atunuu ua mafuta i le Atua. Ia. Ua silafia le mea e tatau ona fai. Ae faalavelave o le mea, e mafuta i le Atua, ae vave lava lona faaliliuina o se mea i le talanoa atu foi lele i se mea e faamanaia ai ma faasuamalie ai lana faafofoga. Ae pei lava o le a le emo o le mata le nofo ma faaliliu loa i se mea o la e loto i ai ia. Ia ona la e talafeagai ai lea ma le faafofoga a le atunuu. Ae o mea lava ia e talanoa atu ai, o mea e lelei ai ma maua le fiafia. Aua tasi lea vailaau sili i le tagata o la e maua i le mai. O le fiafia. Fiafia, ata, ata, Ioe, ata, ata. Faafiafia lona loto. E le maua ai foi. Ioe, po o afea lava e te pisa ai ma misa ai ma sou toalua, po o sau uo, po o sou uso, e faalogo loa i mea fai mai, a, ia, ia ngā mea ka faalogologo i mea ngā leo mai faaikeke ma. Ia po o Sagala ma Taavao Malii. Maua ai se fiafia. E maua ai la le fiafia, ae aveese ai le mea lea e tau pisa ai le pogi o gagā po o a ni mea. Ia aua tasi le isi maata lea na ou faalogo i ai ua talanoa i ai le falefono i aso ia. Ei. E pisa loa se toeaina fai mai ia alu i fafo ma le maafala. Ia na. Ioe. Alu i fafo ma le maafala ua maloa kele oe. Alu i fafo ma le maafala. Ioe. Ia o upu na pei ni upu fou foi lele i le faafofoga a tagata, a la e manaia e avatu e faatomu ai nisi a latou upu. Ioe, ia pe faaiu ai ni a latou saunoaga ma, ioe. Ia o nai manatu na foi lele aua lau faafofogaaga Samoa e le tauaia e lau puata ma faiga pei o upu masani, a o upu lava e avatu e faafiafia ai le aoauli ma le taimi e taumafataga ma mea faapena. Ia po o tafaoga foi po o le alu i luga o le auala, ae te ua pisa ma le toalua, a la e alu le taavale te ua e sikegi. Na. Ia, o le aoga lena o polokalama faapenei e maua ai le fiafia ma avatu ai mafaufauga aua le faamoemoe o lea aso ma lea aso. O lea ua ou vaavaai atu Taavaomalii, ia, o lea ua tuu mai luga o le tatou screen ia le nai a Tietia. Ai. Ia, pei ona i ai le tatou fesootaiga, ia, ua manaia le laei mai o le la itulagi foi i le tatou mafutaga. E i ai lava talitonuga o le a matagofie se tatou fesootaiga i le aso, ia, e pei ona lau faafofoga foi i ai lo tatou atunuu, ia, i fesootaiga a leitio e lua po o auaunaga e lua o le Radio Samoa 1593 Amo, ia, ma le siufofoga o le taeao fou, ia, i polokalama e lua o le Fiafia Mai, ia, ma le Mapu Mai i Fale Nei. Manaia ia igoa ia e lua pe a tuufaatasi. Ai. Mapu Mai i Fale Nei e fiafia ai. Lona uiga e foliga o ni polokalama po o ni fuafuaga alualu mamao na silafia foi e le agaga o le Alii o lo o faasoa ia tatou i le ao ma le po, ia o se polokalama e ao i ai se taimi e mafai ai ona sootuli ma velo aso faatasi foi i se faamoemoe lelei e tasi o le logo puialiiina lava o le tatou atunuu. O le mea lea, ia, ou te iloa o le o toe mamao mai le taimi nei ni nai minute, ia ona faataunuu o lea ua vaavaai atu, ia, ua manatu o le a le tatou atunuu, ia, o le a tuusao loa tatou faasalalauga, ia, e faafeiloaia foi, ia. Ua vaavaai ma le agaga fiafia tele i lenei vaega o le aso, ia, i le laei, ia, aemaise foi o lau faasolo, ia, ma lou sei faatausala i lenei vaega o le taeao i ina i lena itu o le tatou tafa. Ia, o lea ua i ai le avanoa tatou te fesootai ai, ia, e fai atu foi sa matou upu faatalofa faafeiloai atu, ia, i lena itu i le usoga, ia, mai lava i mauga tetele o le auaunaga ma le tautua, ia, aemaise ia lau fetalaiga mau foi o lo o feagai ma foe i lenei aso. Ia, faatalofa atu Tiatia, fofola maia le fala o le tatou feiloaiga o lenei vaega o le aso. Malo, e fiafia foi le vaega, lenei vaega o le taeao, ia, po o lenei foi aso e faafeiloai atu ma le agaga faaaloalo i le lua vaa sa se, i le lua vaa seelua, ia, po o le lua sa seelua foi lenei taeao, ia, i lena foi itu o le vai o lo o faapena foi ona faatautaia mai ai ia le tatou folauga, aemaise foi o tatou fesootaiga pei ona i ai lenei taeao. O paia faale-atunuu o le a le oo i se leo po o se faamatalaga i lenei taeao fou, lea ua uma ona tatou fale i le fale o le Atua, ia lenei taeao i paia ma mamalu o le Atua, ia lea ua tatou tiu ma tatou aeae ai le taeao fou lenei. Ona ou manatu lea, ia ua matagofie o paia ia o le Atua e mamalu ma matagofie ai le tatou fesootaiga, o paia foi ia o le Atua o le a folau ai le tatou sa, ia ma le tatou fesootaiga lenei taeao fou ma lenei taeao matagofie. O le fiafiaga ia te au nei ma le polokalame a le Radio Samoa i nei Aukilani, ua maua se laolao tatou te feiloai ai ma tatou fesootai ai i luga o upega tafailagi, ia ma le tatou faatalatalanoaga amata o lenei foi fesootaiga pei ona i ai a tatou tautua masani. Ia, e fiafia foi le taeao nei, faafeiloai atu, ia, i lau susuga Faitetemanu, ia, le Sagala Faitetemanu, e le gata foi i lea, ia, o se tasi foi Iutaia o le tatou atunuu, ua loa ia lana tautua i totonu o le tatou atunuu. Tavao Malii Petelo, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo i lenei Aukilagi, malo le soifua manuia, malo foi le lagi mama. Malo. Ia, faatalofa atu Tiatia, ua maua lenei avanoa e faia e le Atua ma mea tatou te fetapa'i ai i luga o le ea. Ia, aemaise ia lena foi itu o le kelope o lo o outou alaala ai ma tupu ma ee, aemaise ia auauna a le Atua. Ia, e le tau asa le fala, o lea ua uma ona folasia le ala i lo tatou Tama o i le lagi, e aua le tatou va feagai ai i lenei aoauli po o lenei taeao i ina. Ia, o le mea sili o na e maualuga le masina, ua matagofie foi le vaavaai atu o lo o e nofo mai, alaala mai i fua e fa o le tatou atunuu o Samoa. Malo le soifua. Ioe, tatou tau fai faamalo lenei taeao. Ia, o lo o lagi lelei le tau ia matou i nei. Matagofie, pau le vaega o le ua i matou i nei, ua fai si malulu, fai si malulu ia matou i nei. Ia, a o lo o lagi lelei le tau. Lea ua toe 6 minute ona talo le itula 11 ia matou i nei i Aukilani. Po matou foi nei i Niu Sila. Faafetai, faafetai Tiatia. Ia, faapena foi ia matou i nei, lea ua toe 6 minute ona ta lea o le itula e 4 i inei ia matou i Long Beach nei i California i Amerika. Ia, o lena ua maea ona fetaui fola, ia, i lau vaega fetalai foi ma le faatuulima e pei ona i ai le aso, ia, ua outou matauina foi e le fofoga o le tama matua nei, ia, tatou ave lea i uta. Ae ona o le faatauaina o le tatou taimi ma le fesootaiga e pei ona, ia, o le manatu laualuga lava, ia, e lelei foi ona logo puialii ma silafia pea e le tatou atunuu, ia, le talafatai o lo o outou auauna ma tautua ai, ia, i mea o tutupu, ni mea o foufou tutupu, ia, ma ni mea o lo o talosia aua ne i tutupu pe a o ni mea le lelei, ae afai o ni mea lelei, ia, talosia ia tutupu. Mea lea, ia, e manatu ai, leaga o outou i ina, ia, e nofo e olo i nisi foi polokalama faagasolo, ia, ae afai ua talafeagai le taimi nei e tomua atu ai ia ni nai tala foi o mea tutupu o le vaiaso ua tuanai nei mo matou i inei mo le silafia i ina, ia ua manatu e lelei foi lena e maua ai moealuaga o manatu, ia i le faatalatalanoaga o faagasolo nei i le tatou feiloaiga i itu e lua. O le a lea, e a lea vaega? Manaia, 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 ioe, o le a lafo atu ia i ina, ua leva foi ona fia faafofoga ia nai o tatou aiga ma o tatou tama ma tina matutua e le gata foi i le aufaigaluega a le Atua. Ia, po o a foi ni mea o tutupu mai lena itu o le kelope, po o lena foi itu o le lalolagi, leaga o le Malo le te lua alaala i ai, o le Malo tele, e le se tamai Malo. Lona uiga, E tele le Malo lea ua lua atu lua nonofo mai ai, a o matou nei isi tamai Malo. Kai. Kai lavatia mo le amataga o le tau faaseega foi o lenei foi itu o le tatou mafutaga i lenei aso. Ia, faafetai tele. O le tatou amata loa i tala o mea na tutupu. O le silafia e le tatou atunuu, le vaiaso na tuanai nei i le itula e 10 i le taeao i le Aso Toonai, ia, na amatalia aloaia ai se tauaofiaga tele lava sa talo ai le leitio siufofoga o le taeao fou i le mamalu o tama fanau uma a Samoa o lo o alaala papaaao i le talafatai o LA i California nei, ia e tusa ai ma le faamoemoe o lea ua tuuina atu i aao o le faigamalo, ia, i le talosagaina o se app e mafai ona tatala aloaia mo tama fanau a Samoa o lo o talafaauto i so o se tafa o le kelope ma so o se tafa o le lalolagi e aofia ai ma outou o uso i ina i Niu Sila, Ausetalia ma so o se tafa eseese lava o i fafo mai o Samoa. Ma o lea feiloaiga, ia, sa faatumulia ai le matou mafutaga i lea aso, matagofie foi le sagisagi mai o le atunuu, ia, e sapasapaia le faamoemoe pei lava ona agia pea i luga o peau o le ea, ia, ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, o le a amatamea ia tama fanau a Amerika, Samoa o lo o i Amerika nei, ia, mo le tapenaina o tatou, ia, mo le silafia ua mafai ona faaoo mai se tali fuaitau mai a le faigamalo, ia, o lo o ua talia ai se tusi tuuina atu aloaia i le Faalapotopotoga Tama Fanau po o le Community a Samoa i inei i California, ia, ma aloaia ai le tulaga o le talosaga. Mea lea sa mafai foi ona faatinoina ai i lea lava Aso Toonai na tea nei, ia le tofia filifilia o tulaga tofi maoti, ia, o le auaunaga a tama fanau a Samoa o lo o i totonu o Amerika nei, ia, i inei i California. Ma filifilia ai Taitaifono, ia, le susuga ia Tuilaepa Faafetai Sua, Taitaifono lena, ia, o le failautusi o le tamaitai o Anela Stelin Wills, ia, ma le teutupe o le tamaitai o Agnes Bentley Taavao o le Mau. O sui filifilia lena o le Faalapotopotoga alo ma fanau a Samoa i totonu o LA nei, ia, ua tofa faapitoa i latou nei, ia, o latou ia o le a feagai faava o Malo, ia, ma fesootaiga, ia, i le tatou faigamalo mai Samoa, ia, pe a tafa se finagalo o le Palemene ma le Kapeneta o le tatou atunuu, ia, i lo tatou mau, o le tatou mau faatasi, ia, ua faaofia atu e tauala atu i Amerika nei, ia, e tatau ona tapena le faigamalo mo se app, ia, e mafai ai ona fesootai atu tama fanau a Samoa uma o lo o i se tafa o le lalolagi, ia, e fesoasoaniina le tulaga o le tamaoaiga o si o tatou atunuu, ia, ma lagolagosua i le tatou faigamalo. Ia, ma iu manuia ai le faamoemoe o lea vaiaso na tea nei, ia, ma o lea foi o le a toe sosoo lava, ia, faamoemoe o le leitio, ia, o le logo puialiiinaina pea tama fanau uma Samoa o lo o i Amerika nei, i so o se setete o nei setete e 50 ma ona tupu o Amerika, ina ia mafai ona tasi so matou faamoemoe, ia, o le a le finagalo, e tafa se finagalo o le tatou faigamalo ma tatala le avanoa, ia, mafai ai foi ona tuuina atu loa i ai tulaga aloaia e pei o lana komiti faafoe. Taimi nei, ia, o lea ua o le a tuuina atu le tusi aloaia, ia, ma ofiso, ia, a o lo o tapena foi le sosaiete ina ia mafai ona liko a latou paperworks uma i totonu o le Malo, ia, ua silafia o lenei atunuu, ia, o pepa lava e tautala i mea uma lava, ma ua faapena ona tasi i ai, ia, le moe o ai ma finagalo o taofi foi, ia, o sui eseese sa mafai ona auai le mamalu o le atunuu sa o latou sagisagi mai. Lua, o le tapenaina foi e le leitio o le siufofoga o le taeao fou, ua faapitoa lana tapenaga i lenei vaitau, ia, e talia ai le taunuu toai mai o le au taitoafitu a le atunuu, ia, mo le silafia i ina, ia, o lea foi ua lata i lo matou taimi, ia, e asia ai o matou laufanua, ia, i le vae o le 7 e pei ona ana taaloga faataamilo, ia, a o lo o aumai ai, ia, le au filifilia a le tatou atunuu i lana taitoafitu o lo o ave fua ai ia tama fanau a le atunuu. Lea la ua tapena foi e le leitio le siufofoga o le taeao fou ma i latou uma ua lagolagoina, ia, lea tapenaga, ia, aua le taunuu mai i fanua nei o Amerika, ia, le au a lo tatou atunuu. O le tala mulimuli o le tulaga o le faamai, ua silia nei ma le 200 ma ona tupu tagata Samoa lava ia. Tagata Samoa lava ia mai le tuufaatasiga mai le uluai tausaga seia paia, o lea ua tatou savalia le 3 tausaga talu ona tulai mai le faamai o le Koviti-19, ua 200 ma ona tupu le aofaiga o tagatanuu o le tatou atunuu i Samoa, ia ua fai i lagi ai le folauga, ia ona o tulaga o le faamai ma lona malosiaga. Peitai, o lo o silafia foi e lena itu i le faafofogaaga a le tatou atunuu, lenei Malo, ia o le Malo finau. O lo o faapea lava ona tatala mea uma, ia ua toe foi lava i le normally e masani ai i latou uma i so o se faalapotopotoga o lotu, tuufaatasiga o mea o aiga ma faalavelave, ia ua tatala le tele o mea uma lava. E oo foi i borders a lenei atunuu, ia i femalagaaiga, ia ua faapena lava. E ui lava ina o lo o finau pea le faamai, ia a o lea ua tapena Amerika i ona itu uma, ia e puipuia ai i se isi faaupuga, ia ua taumafai foi Amerika e ola faatasi lava ma le faamai, ia e foliga mai o se mea masani lava. O le tulaga la o lo o i ai le tatou atunuu, e ui o se fuainumera tele lena i le numera o tatou tagata ua toesea, aemaise foi o le valaauina e ala i le faamai, ia ae tatou te faafetai i le Atua o lo o totoe pea le toatele, ia ma o lo o faapea lava ona faaauau pea le tautua masani, ia a alo ma tama fanau o le tatou atunuu o tamalii ma failauga seia oo la i le aufaigaluega totofi a le Atua, o lo o faapea lava ona agalelei i ai le Atua i lenei tafa o le kelope e pei ona matou aumau ai. Manatu o se taimi o tala o i taaloga, ia o se tatou fesootaiga i se isi tatou polokalama o le lumanai, ia o le a mafai ai loa ona tuuina atu e lelei lava le avatu o mea mautinoa, ia aemaise foi o le faatalanoaina o tama fanau o le tatou atunuu ua i ai le agavaa ma filifilia foi, ia e ia o latou fetu e pupula ai e uiga i finauga ma sailigamalo i tau taaloga, ia e pei ona i ai alo ma fanau o Samoa i totonu o Amerika nei. Ae mo le taimi nei, o a tatou tala atu nā mai inei i Amerika, ia e ala i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalama o le Mapu Maia i fale nei. Soifua ma ia manuia oe Samoa ma lau faafofogaaga. Malo, faafetai, faafetai Sagala, faafetai le fogafoga lea ua faafofoga manino le tatou atunuu, o i latou o lo o faafofoga mai tafa e fia le kelope lenei foi aso, aemaise i latou o lo o aumau nei i Aotearoa i mea o lo o tutupu i totonu o le Malo tele o Amerika. Pau nai vaega o mea o lo o tutupu ia matou i nei, o le totonu ai o le community a Samoa o lo o faagasolo pea ia le lagolago ekalesia, ae le gata foi lea o le lagolago a le community, ia mo le faamalosia ia po o le fesoasoani i le faiga la lea o tatou tui i le faamai foi la lea pei ona i ai o le Koviti, o lea ua galulue ai ia tele o ekalesia, tupulaga talavou, ina ia mafai ona tutū faatasi ia faia pea ia tui puipuia o le Koviti, a o lea ua o faatasi ma le tatou tui foi lea o le flu leaga o matou i nei, o lea ua pipisi le faamai, ia ua pipisi atu ai ma le flu, o lea la ua amata foi ona galulue atu ia le tatou community e fesoasoani mo le faia o tui o le fulu ina ia saogalemu pea le soifua maloloina o tatou tagata i nei. A o isi vaega pei ona tutupu ia matou i nei o le tulaga ua toatele pea ia le au osofaia o totonu o faleoloa, ia po o i latou ia o e tau foi ia o keni, ia o i latou na o lea o lo o faatupulaia pea le tulaga na. A o lea na lipotia nei i le taeao, ua maua nisi o i latou ia sa faatinoina la lea tulaga, nisi e faatoa 31 tausaga o le isi, 39 le isi, ia mai i osofaiga nei, o i latou sa osofaia nisi o faleoloa faapea foi ia nisi o auaunaga ma tautua i totonu o lenei foi atunuu. A fika la i ai, ia o le, o le, o le o tausaga o tamaiti nei, e le ni tagata matutua, a o tupulaga talavou, lea o lo o faatinoina ia ia tulaga i totonu o lenei foi atunuu. O isi vaega pei ona i ai, o lea ua amata ona oo mai luma le se ua toe tuu mai luma ia le tatalaina o femalagaaiga i totonu o Niu Sila nei, ia i so o se tafa o le kelope. O lea ua see mai le aso 31 Iulai, o le a tatala atu ai ia tulaga foi la lea, so o se tasi e fia malaga mai, ia o lea ua talia so o se tasi e fia malaga mai, po o Amerika, o Asia, Ausetalia e fia malaga mai totonu o Niu Sila, o le aso 31 o Iulai, lea ua tatala atu ai ia avanoa ia po o femalagaaiga ma totonu o Niu Sila nei. O lo o agai pea ia le tulaga o le au tausimai po o i latou fomai i latou totogi. Tasi lea vaega o lo o agai pea i ai ia ia tusitusiga o lenei foi atunuu, ia i le taumafai pea o le au tausimai ia e finauina latou totogi i totonu foi o auaunaga po o galuega faale-soifua maloloina. Ia, o isi na vaega o mea o lo o tutupu. O lo o faagasolo ia tulaga o taaloga o le Super ia matou, lakapi, pei ona i ai le va o Niu Sila ma Ausetalia i latou foi taaloga o lo o faagasolo nei i le faaiuga o le vaiaso. Manatu, o le vaiaso fou le tatou fesootaiga ia, e, o le a mafai ona maua atu ai se tala otooto taaloga e pei ona faagasolo nei i le tulaga o le Super Rugby ia matou i nei, faapea foi ma le, ma le Rugby League. Ia, nai tala otooto na i mea o lo o tutupu ia matou i nei, ia, lea foi ua logologo puialii atu ai, ia le tatou atunuu, aemaise i latou o lo o mafuta mai i ina i le malu tele o Amerika, nai vaega o lo o tutupu nei i Niu Sila. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai tele Tiatia, ia manatu o lea ua atoa tino o le tama, ia i lena foi itu faapea foi so matou taumafai atu, ia mo le faamoemoe lava e tasi ina ia logo puialii le faafofogaaga a le tatou atunuu i tafa eseese, ia i tulaga o mea o lo o tutupu ma aliali mai, ia aemaise lava le siomaga o le nofo o nonofo mamao atu ia o tama fanau a le tatou atunuu, ia e pei ona i ai i ina i Niu Sila ma matou nei i Amerika. Faafetai tele Tiatia ia mo tala lata mai, ia aemaise foi o mea o tutupu i ina. E i ai le talitonuga ia o le a tatou faapea lava ona faaauau lenei faamoemoe lelei, ia aemaise foi o le update o tulaga e pei ona e saunoa ai i taaloga ma so o se vaega eseese ia o faitauina ai tama fanau aemaise o alo o le tatou atunuu ma o tatou tagata. Ae i le taimi nei, ia pei o lea o le a tatou o ese mai loa la mai le news, ae o le a tatou tia, o lea e fai mai, na ou fai i le toeaina nei, o lea e lua mafuta mai ma Lemalu. Ia, ae na vaavaai atu loa o na ua sio mai oe e fetu e lima e fa. Na la ua fai mai ai le toeaina, a o fea Lemalu? Ou fai atu, le iloa po o i tua o se fua o fua la. Ae lelei pea ona saunoa mai Tiatia i le laua foi saofaiga i o. E moni o Ia, ua lea ua ou tilotilo atu o la e sio mai a Tiatia e fua e fa. Ia, ae pei o la e lafia i tua ia, ia Lemalu. Po o le a sau saunoaga Tiatia po o fea o i ai se toeaina. Malo le soifua manuia ia te oe le tama matua. Malo, malo lava le soifua Tiatia. Ua e lelei mai lou sei ma lou laei ma lau faasolo. Talu ai o Lemalu, talofa i si toeaina la e fesili ia Lemalu. Lemalu na maua i le faamai. Ua i talofa e. Ia, na maua Lemalu i le faamai, ia, ma avatu loa le faataotolia i le falemai. Ia, e oo mai le taimi nei e le i maua mai Lemalu. Lea la e taoto i le falemai. Talofa e, ia talosia ia, ia fale, fale, kua i se soifua lelei o se tama, avatu le suafa. Ia. A o lea e manuia matou ma le Faatonu, le afioga ia Tuilaepa faapea foi le afioga i le fetalaiga ia Sagala, ia ma lota toeaina. Ioe, o lo o manuia lava matou i Amerika nei. Ia, a na e feagai outou ma le malulu, talofa e fai lelei ni outou laei. Ioe. Fai si malulu o matou i nei. Sagala, manaia le faleoo lea ou te vaavaai atu ai i ina, o le faleoo na e alaala, na e nofo ai le toeaina. Na sau lava le toeaina i Samoa, vaai foi o vaitaimi o Vaa Kalasigi. Ia. Sau lava le toeaina ma aumai ana fuafua, ia o pomuli, ia aumai ai lava ma mea o niu olokuma na e fa. Sau lava lea o le toeaina toto i inei. Ia, e fetaui la lou sau, ia e fai mai le toeaina, ou te manao e fai se fale Samoa i inei, fai sau upu toeaina i uiga i le fale. O le fale lena e le faamautu ai a tatou gagana Samoa. Ia, aemaise foi tulaga o le tatou agaifanua ma le tatou vatapuia. E i ai le tagata la e taamilo mai. Ioe, ae i ai la le vaega la i tua atu o lo o tautua mai ai a Tuilaepa ma Sagala ma lota toeaina. Ioe, o le aoga lena. Ou te iloa foi na i ai le fale tele i ina i Aukilani i le mea lena tou te alaala ai Tiatia. Ioe, o lea foi e i ai le faleoo, ae le tutusa la le matou faleoo ma le faleoo na e te nofo ai. E ese le manaia o lau faleoo sole, na o oe. E na o au, e asiasi lava ia Sagala i isi taimi ia momoe ai lava i o, a ua alu au i o ke kafao. Ioe, faapea foi le afioga i le matou Faatonu ia Tuilaepa ma, ioe. E seasea ou moe ai i le faleoo o le toeaina leaga e gamu. Oi, e gamu. E gamu. Seiavagana foi lava ua ou alu atu ou vaai foi lele o la e moe tafitifiti le toeaina, ona ou alu atu lea lea fai lona siapo, ia ma ou ai lava foi si ou ali ma ma talatalanoa, kiakia vaeatu le fetalaiga. Talofa i si toeaina. Ioe. Ua e tagai atu i tua Tiatia e i ai le ape fai ou te moe ai lava i luga foi lena i tafatafa o le taualuga ae feoai lava le vaega lea i lalo. Ioe, ma popogamua ai lava latou ma, ioe. Alo a, me sila, au vaku o le tele o lau lafu pusi nga le ku mai autafa o lau fale. E mo mea o kukama ma mea o maukeni, ia ma pinaki, ua makutua e anga, ia ma lua e liu sa sangala faki mai ave whakau. Io. Ma le konga pi, nei ma le konga Ia ma pi. mea o pinga ia i kua o konga pi anga mai ka maiki. Io. Ia lele kau whaasua whai le lio sangala i le konga pi anga i ka maiki. Ia, Whakupi anga sau ma le koinga mai o, ia anga sau wale ko ko ingai ma whaapolopolo a o le mafaufau a o le koinga le anga. Manatua foi kia o le koinga, ia o le se kafa e le gata o le kaupeepee, ia a o le kaupi. Ia e pei o mea alanga e le go kausi e le koinga le niu, ia ma le tulaga o le pi Samoa lea. Ia ona o le faamoemoe lena, o le koinga nei o le koinga o siaiga, koinga foi e magumagu ai i lona gafa. E leai se mafaufau o le toeaina Sagala e faasafua le mataiga mo matou pe a malaga atu. Fai sau saunoaga Kia kia, Pi matua. Ia ngai ke silafia o kākou ua aiga, ua uso. Ia, ia. Io, a kofio mai ai fai se kopi i nei fai karia au ma whaapise se o kou. Faafetai, faafetai, faafetai. Io, Ia. Aemaise lava ia lea o lo o tatou uluai feiloai. Ia e pule au lua a malosi mai foi si koinga o O le malu. O le malu ia a fai ai e afia pi, ia gasau le inge e fai aku sanga pi. Io e. Pe a finagalo i ai, pe a uma le faamai. Aua le faamalosia tamaiti leaga e tamaiti foi e laiti e le. Ia o ala e fai ai magagao ngai kama e fio mai e fai se lakou pi. Io. Manaia tele le matai lena, faafetai foi lava lea ua e manatu mai o le toeaina ia matou i inei i Niu Sila ia matou tamaiti. Ia, se taimi na ma o atu laia lea ma le alii lea o Lemalu e fai le matai na pi. Ia. Ua la e, a faafefea le lou matua leaga e ese le matou tiga lea matou te faatasi nei, ese le tiga na i ina. E i ai le suafa lea o le tatou aiga o Peepee. A fia peepee foi mo mea o matai alii e le o ni matai faleupolu e. Ioe. O le pia ia, o le pia le tatou aiga a omai foi e fai ai se falaipi i nei, ia, ma fai ai le suafa pi, e leai se mea o ia ai. O tatou pi faitele. Ioe, e o le tatou pi faitele e le o se pi e se toatasi. Ioe. O lea foi ua uma ona fai le pia a Sagala. E le i lesitalaina, e le i lesitalaina mo le silafia Kikia. E leaga o le faamai. E uma, e uma le lesitala. Ona o lea ou te fautua i le toeaina ua lava ia e malualii lava le toeaina i lona suafa. A o tatou ia nei o itupaepae, tatou tapuaia ona faiva, pau lava le mea o le tatou faufautua i lana upega lauga, leaga o le toeaina foi e alu alu i isi taimi, tau, lea foi e tatou te talanoa nei, a o lea e tau vaovao ona o le ita i le tama lele o, tama lele o Lolesio ma e fai se tala i o, e le o iloa foi ia tulaga o le fautuaga na ave nei ia E le fia sau le toeaina, tama, e te le fia, e a, e te le fia sau nei asi matou nei ma fai matou pi nei i Niu Sila. Ia pe a vangoa vaa, ioe, ia ma le faamai lea e pepesi nei te ua talaatu ma mai ai outou ae le fai ni tou pi. Ioe. Ae e mafai lava ona ou alu atu pe a tou finagalo i ai, e mamanu na e tetele fale o outou i ina i le fale o tetele na i tai. Ia, ia. E manaia i ina e aami lelei le tatou Malo ona o atu lea e fai ni tou pi i ina, pe a manuia mai le faatafa gasegase ma le faauagagau o le Afioga ia Lemalu. Malu, alofa atu. Ioe. Malu, le alofa mai toeaina, le alofa mai toeaina. Ia le ua valaau ai, le ke alofa mai, la e falemai. Oi ka alofa e, ia, ia aoga ni kui i si i si i si alii. Ioe vai, vai pote mai o le faamai pote ti mai ngai maua i si. Ia le malu, le malu alofa atu ia, ia Sagala ma Kulepa. Ia, o le... Ae a se koinga o Lavea, o a mai Lavea. Savea. O ia Savea. Ia la foi ua manuia na la ua ave i tua la ua tea i tua le la e kaukau le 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 okesenge la e faapipii le okesenge le isu ma le gutu. Oi ka alofa ia, ia Savea. Ave ese lena mea nei te ua lawa le koinga. Ia, leaga a le aveese loa le okesenge ua oki, a o le okesenge la e faapipii i ai. Oi ka alofa e. Ia, ia ku ai pea, ae vaai se mea vaivai foi lele, e se fagaau vaivai. Ke ua painga si, Io, o lea foi e tau togafiti lo le sio ia i. Oi? Io, o, o, o a mai lo le sio? O lo le sio galue ave lana sei i le maliu o ai foi le tama lea na maliu. Manueli. Ia Manueli. Ia e alu atu ai o, o le tama foi ia manatua foi o le tama e afaafa e kama le isi pito ae kege le isi pito. I. Ia ua alu atu ai o fasi e kama ia pau ai ana mea kalifatafata gale. Le la ma koe o koe sue mai ni mea kalifatafata o le kama, o le kege. Oi, ka Ia la o fai atu ai ia ia alu e faaleo tamaloa. Ia e alu atu foi o fai lona fia poto ma ma ua alu atu fai atu ia, ia talofa le tatou aiga. O lea e faatoa ou saua le maliu o le tama. Ia, ala e loa ma le loomatua ngā fuki le ulu pau ai ma ana mea kalifatafata ngā. Ia, ioe. Ia, lea la tau sue ai ni mea fai fatafata e, e kalifatafata ai le kege, oi le tama. Mo fai atu ai ai e fai faalelei lona leo faatamaloa aua ia paia i aiga mai Kukele mai Kukaulalo. I. Tamaititi ua tautala itiiti ua. Ua fia fai whakawhaka. Io, io. Ia, o ke alofa lava ia. Ioe, mafai ai ai e whakongu e whai whaalelei longa leo. Ia, ai ala ku foi o fia poko mo whai mai ia, ku lou lava le maoka maliu ma le. Leaga o lea e pue le video. Ia, vai le leo la e whaari ai o le tamaititi. Ioe, ioe, e whakari o le whare kala i oe. Ia kia kia, ioe, ia māramarama mai ia oe le mea le kupu ia. Ia o le ala ngā o le kau suangi mea whai whakawhaka e whai, le whakawhaka o le kama ua. Ua leaga uma mea ngā ngalu mai. E le i maua, e le i maua langi mea kali whakawhaka. O mea o mea o momi foi. Io, ngo whea koe whapiko e whafo se mea o pelesi ki foi le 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 malo. Ia e fia poko a, ia ua sai e mea ola, i, o ia, e kai pau a le ainga mea o mea kari whakawhaka le kama. Io, e. Ia ngā ainga whanga i e kama ngi mea o ngi mea mangongi foi lele. Ia ua aku a mai le kau whao ia. Ai loka ngā mea le vai ngā mea kali whakawhaka. Ia ua le mau aku. Peng, ai longa ngā mea le vai ia mea kali whakawhaka le kenge. O ia le kama. Matalo a anga whaonga i le vai aso a koa, a a koe whanga i le whanga i le mea whamangongi. Ia o mea foi o kai whau e fia fia i mea ngā. Ia ua sahi e ala le whakawhaka te kama. Ioe, ia. O le mea la le le ki ngai ngai le ilo pe ave whaaka pe, pe koe whakau ngisi mea fou pe sui ngi mea ngi i e foi le le. Ia. O le a ua ua ia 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 le whakongu ma sanga e e vaai mea wha whakawhaka si ke nge nge ke ua. Ua mangongi nga ke ua. Ioe. Io le a sue kanga kanga whasia ia i si kama ia si kenge. Ioe. Vavai whalelei pe ke ua e mai whanga le liinga o Sangala. Ioe, anga le kamaikiki e kango vale. Ke ke maua aku ia miu e, e sue a ua miki miki ai ai. Ioe, i mea kare whaka whaka a ti kama. Ioe, ane ngā o e whai le maliu. O ka o kai ngi kangaka ua whale kongunga kia kia. Ia. Ma fai sa tala wha ia rore sio, o le whalongolongo mai. Ia sio, a sio, fai mai wharau mai, o le whafonga mai a kia kia, ioe. Ea, o le ane mea la pisa mai fue a kia o lau. Oe ongo sai au a ke suanga fai aku ai fai mai ia ngā kara whavalvalea. Ngofo i lalo. Ngofo i lalo ue ki. Leo ke ngofo i lalo, ke ngofo i lalo, langa, langa, langa fai mai a kia o leo ai mai leo mea whakawhaka. Ia, ia peo ki kalamangi ia, ngofo i lalo. A ai foi e mai le, la e fai mai le ko inga koe sue mai o ia e koe sue mai le saiso au mea, kari whakawhaka. Ai, le mea Le ngai ke o. o mai kia kia, o le ua Ia mai kia whakakai kia. foi pe a ko whakau mai se mea kari whakawhaka si kama. Ia, e kia kia. Ai e kau ngofia i ngā. Ia, e fuafua le size. Ai, e, pe a le size 12. A le 12, 16 kau i oro size. E le O le ala o size 12 ma le ata. O le ala size le sio. Ha? Le ala size. Le sio, le ala size. E tutusa lelei lava ta size. Oi. Le iloa pe po o oe po o le malu e tutusa ma size. Ioe. La le tia ke fia sa. Ma le valu, ma le valu au nefsi. Oi. O la le la tia ke fia sa nge sue lau size. Ia pe a maua se vao ke ala atu ai. Ia le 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 la vaai po le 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 vaai ai fia sau e ke fia sau nge ama ko ala le sio. Ea. E ke fia sau. Io, e, o ke fia ala atu ala le se vaalele o ke ala atu ai. Ai se malosi ai le malu. So so i tua. Ngia tuiga. Ba, ia sau ngei. E vave mau ai le mea kali whakawhaka, ai ngofongofo inga. Ia langa le sime inga, i ma lo ke le mea kali whakawhaka i ngei le le ngei vai vai. Io mea mo mo mea kali whakawhaka me uli le whaonga, le o ke whaonga. Io kama ke ke le a kama ngei io. Ia le a whainga ua a le maua inga au ko ke ala ku i Australia i le vaega nga le o o ai foi ngai o e vaega ngai i Australia. Oi, O ai foi o oi, whaakuma. O le apai. Ia. Ke fas, e ke fia sau i le vaega ia sa wha i ma whaaku. Ia, o ke fia ana ku ia whaakuma ma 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 whapauruni e whakaumangia nga. E maia mea kari whakawhaka ngai ia ia whaaku. Ia, foi. E pau te mea e kau la popo ala i kiki ia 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 size ia size le whaaku. Ia whainga whaapu whaaku mi ka ngā E lea whainga e whaakumu ai ngai ka ngā nunga i ngā o sau ai mā. E kalo fasi koe inga. Kalo Io, fasi e, koe e, o le mea ngā lea mau ke pisi ai kia kia. Kalo whai. Ngo le ka mai kiki e kau kala i kiki ko ia kua foi e whai whārelei langa Ioe. si. Ia ua ngā le ia ma le, ma le, ma le whai, mea whai keu. Mamoe, ua ngaro ia oe, leaga ave foi tatou mamoe i ai e. O ia ma, ma mangu palangi ngā ave fesoasoani le. Lau ava. E peau whaamavae o le loomatua. Nga koe la kula lo le sia mangi mea. A? O la e fai mai Nga koe vakungi mea le sii pele ai. Ko ingi mea ia lakou. Ia e au asa o le mai kiki ai ngā ngā e le o me se mea mo le mo le whakongo ma sangala. Io. E o le mai kiki e ai upu e fiu ai whakongongo aku ai. Ai ngofo le wari ia ma whaasisea ma whawhau o sikama. O fea o mai alo le sio a koe inga. E leo koe aoga. Hoi. E leo koe aoga nga maua le fale, maua ave le fale puipui. Ia mangalo mai ai loa lea la e, e gogofo ma sagala. Oi, ka fio la e, ma ko le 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 lei foi a o le o le piki a sagala i i sikenge nga ua si o fafinge a. E se karangoa e ali o sagala i o e ake ake e le mea nga. Karangoa oe o lea taofiofi le tama lea leaga o lea tau oso mai. Oi, e ai, ku oe alu, ku oe alu i fafo. A karangoa oe ake ake e le mea lea te lua o ma. Malole, sio, sio. Ia, mo le silafia foi Lititia e, o lea sa talanoa i le vaiaso lea, aua ou te iloa po ua silafia i ina i, o lea ua ave i Samoa le manatu faalautele foi lea o tama ma alo o fanau o Samoa. I uiga i le faamoemoe lea i le tatalaina o se tatou app foi lea, ia e donate sao lava i ai le agaga Samoa o so o se tagata Samoa lava o so o se tafa. Ia, se i sui se isi auala e mafai ai ona faatino le tatou auaunaga ma le tatou tautua. Ou te le iloa la po o le mea ua silafia, a ua aoga tele foi le tatou fesootaiga, ia e mafai ai ona saga faalautele, leaga o le toatele foi o isi mamalu o le tatou atunuu o lo o mafuta ma maimoaina lenei auaunaga, ia e aumai i ina ia tatou i ina i Niu Sila. Ia, a talitonu la o lena ua nofo silafia foi ma nofo ilo i ai nisi vaega o le tatou atunuu. Ia, e pei o le faamoemoe lena lea na taua i luga o tatou news ia na faailoa atu nei. Ia, o lea ua faatulaga ia le tulaga foi lea o le se mea e mafai ai ona alu taloa lava le fesoasoani a le tagata Samoa lava o lo o so o se atunuu, ia, i le tatou faigamalo ma le auaunaga foi lele fesoasoani donate foi lele agai i Samoa. Ia, o lena la, lea foi la e taulamua ai lava le toeaina nei foi ona leaga o le toeaina e toatele ona aiga, ia o lea ua tatou iloa si o tatou tama, o le tama tausi aiga, ia vai lea foi na foi mai UK ia ganu foi e ave foi mea o le maliu o si ona uncle e ui lava ina le fai faalavelave mai lea tama i tatou mea e fai. O le tama o Lasalo, ia ka whakaaofi atu lava le toeaina nei ae fai mai lava e alu lava Ia, o lena, o lea la ua i ai le faamoemoe foi lele i le faiga o le tatou vaalele. Ia o lea la e taulamua lava le toeaina foi lea i le polokalama, e tatau lava ona fai sau tala. Leaga o tama o la e nonofo mamao mai, e tatau ona latou silafia le. Ailoga ea ke iloa Sagala o lea ou te faanoanoa i le maliu o si ou uncle. Ia. Fai pea e oe se tala ia Tiatia, ua o la o lea e momomo lou mafaufau i le mavaega ma Lasalo. Ioe. Ia, ae faafetai atu Tiatia mo le faafofoga mai o le tatou atunuu, aemaise ia le gasegase faatafatafa o le afioga ia Lemalu. Ia. E ui lava ina gasegase le afioga ia Lemalu, ia ae leaga e tatou te ave lava le mua i le Atua, ina ia mafai ona saogalemu le soifua o Lemalu aua le lua nofoa seelua. Ia, ma Savea, Savea foi la e mai. Ioe, o le faamoemoega lea e i ai, ia pei ona fofola atu e le afioga po o le fetalaiga ia Sagala le faamoemoe, ina ia tatou pulupululima lenei mea ua matou manatu i ai. Aua e le o se mea mo se toatasi, o le mea mo le Vasa Pasefika, ia aemaise nai o tatou tagata o lo o aumau solo i itu e fia o le kelope. Ia o lea la ua tasi ai le faamoemoe pei ona fofola atu e le fetalaiga ia Sagala. Ia, o le a lava se mea e maua e se toatasi pe toalua pe fesoasoani ai, aua o le mea moni, o se mea lava e sili ona toilalo ai le mafaufau ma le manatu, ona o le aumai aumai o tatou vaa toe ave e atunuu. Ae sili lava le faatau o se tatou vaa ia e fealualuai a ua mama uma mea uma. Ina ia toe maua ai le isi vaa. E faapena le finagalo o le Afioga i le Faatonu ma fetalaiga ia Sagala ma le mamalu o lenei itu, le Afioga ia Taulapapa ma le aufaigaluega, pei ona saunoa atu ia Sagala. O le faamoemoe lena o lo o i ai nei, ia aua a taunuu loa le matou tusi i Samoa mai ma le tali, ia ona maua lea o le atoa o le tino o le tamaloa. Aua e moni lava na o ni manatu, ia ae le i atoatoa tino o le tamaloa o Vaatausili pei o le upu o le atunuu. Ia o le faamoemoega lena Tiatia. Ioe. Ia, o lena ua e faafofoga Tiatia i nisi vaega taua lava o le tatou sootaga ma le tatou feiloaiga, ia o le tatou logo puialii na pei o itu eseese, aemaise foi outou i ina i le faafofogaaga malu a le tatou atunuu i so o se tafa o Niu Sila, ia o lo o faigofie ona faafofoga ifo i le auaunaga ma le tautua faafualeva a le tatou leitio faasalalau e pei ona i ai i ina i le Radio Samoa 1593. Ia, ma ua fiafia lava le agaga alii Tiatia. Ia, e pei foi ona saunoa atu le toe ulutaia foi o le tatou atunuu i tulaga o ata ma faafiafiaga tau faafaleitu. Ia, e pei lava ona taumafai e, o meaalofa lava ia a le Atua ia tatou e le o se mea e aveesea e se isi. Malie. Ese ai le Alii le meaalofa na ave i le tagata ina ua pule i ai le Alii. Ia, lea foi la ua e faafofoga mai, ia atonu foi ua maua lenei aso e maua ai sina ata a nai loomatutua ma nai toeaiina nofofale i ina, ia ae faaauau pea, e faaauau pea le mafutaga, aemaise foi o le faafetaia pea o le susuga i le Alii Pule ma le faletua, ia ma le taupulega a le tatou leitio i ina, ia ina ua matala lenei avanoa. Ae tuu atu pea, tuu atu pea le avanoa Tia leaga e tagaloa tusi pea i ina i le tatou fesootaiga. Ia aemaise lava o le auaunaga o lena e faafofoga le loco a le tatou atunuu i totonu o le talafatai o Niu Sila, ia i le tatou fesootaiga. E tuu atu pea i ina i le faagasologa, afai foi e i ai ni au fesili, aemaise foi o nisi mea e agavaa ai lo ma taimi ma le toeaina, ia, o le avanoa lava lenei, ae tagaloa tusi pea ia, ia lau fetalaiga Tiatia. Malo faafetai. Lea ua manino le faafofoga a le tatou atunuu i lenei foi vaega o le aso ma le tatou fesootaiga. Malo foi le lagalaga i mea lelei, malo foi le silasila i le tatou atunuu aemaise foi le tatou faigamalo pei ona i ai. Ese foi le manaia i le faalogologo atu i le lagalaga i mea lelei, ia aua lava le tatou galulue faatasi ma si o tatou atunuu i Samoa. E lele lava le toloa e maau le vai. O fea foi e tatou te i ai e susue ai le faamalama a latou ma tilotilo le tatou faasinomaga, ia, ma le mea na tatou tupuaga mai ai. Ia, ae faafetai o lea ua manino ma faalogologo atu foi o uo ma paaga le tatou alaleo i nei i Niu Sila. Manatua, Tavamalii ma Sagala, o le tatou polokalame o lea o lo o faafofoga tafa e fia le kelope, o lo o maua atu ai le tatou tautua ma le tatou auaunaga ma le tatou fesootaiga i lenei foi aso. A o lea ua matau atu, manaia tele nai vaega ia ua lagalaga mai e le tatou polokalame. Atonu o le a faatupu manatu, faatupu lagona foi le faafofoga a le tatou atunuu, ia aemaise ia i latou uma lava ma tatou uma o Samoa e apogi se mea o lea ua fuafuaina foi ia e lena foi itu po o lena foi pito, ia, aua le tatou atunuu i Samoa. Moni a, moni a au, pei ona i ai ia saunoaga matagofie o lenei foi aso, ia, tatou te fia fau se mea lelei, tatou te fia atiae se mea lelei mo si o tatou atunuu i Samoa, ina ia faafaigofie foi ona tatou galulue. Ia, manatu o lea ua matua matagofie lenei taeao, a o le fesili mai ia i tatou o ma paaga Sagala ma, o le vaavaai atu i le toeaina e foliga pe fai mai pe faapotu lona faleoo pe leai pe faatalaelae lava le faleoo o le toeaina. O la e fai mai le vaega le la, i le tatou fale le i tua. Pe faapotu pe faatalaelae lava. E avatu le fetalaiga Tiatia ma le saunoaga. Leai o le fale lava ia e faatalaelae mo mafutaga foi e a aiga ma nuu ma itumalo, ioe. Ia aemaise ia le fesoasoani foi i nisi o Malo fai mai. O le aoga lena o le fale lena, ou te le manao e faapotu leaga e le manao e i ai ni mea faalilolilo foi e faia i totonu. La i tua le faleoo, la i tua e lau i ai ia tulaga faapena, a o luma ia e faatalaelae mo le mamalu o le atunuu, pei ona e silasila atu i ai, o na ua faagofoa ia, aua o nei aso ua le toe nonofo i lalo nisi o le mamalu o le atunuu po o le aufaigaluega. Ua alaala lava i luga o nofoa ona o le faigofie ia aua ne i toe tu ae luga ae fai mai, e, ua tiga lo ta vae i le faatai umi. Ioe. Ia o tua la i le fale la e pei ua e silasila atu i ai Tiatia, la i tua. Ia o ina la ua lau ae i ai le faatoaga lea o pi, kukama, maukeni ma mea o fai Samoa, mea uma faapena, aua le tapenapenaina o mafutaga faitele. Ioe. Ia ma lau mai luma i le maota lea i luma pei ona e silasila mai i ai, aua pei lava o le faleoo e mapu i faletele. Ia, o le faaopoopo atu Tiatia, o le faamoemoe lava na ala ai ona faaigoa le polokalama i le mapu mai i fale nei, e le o se mafaufauga foi lea faapea o se, o le toe taina o mafaufauga o tatou tagata i le uluai anoāfale lava na fofoa mai ai tatou. Malie. Le foliga lena ma le vaaiga lena. Ia lea la e pei ona saunoa atu le toe ulutaia foi o le tatou mafutaga, ia a o faafofoga taumate mai le atunuu, o le mafaufauga foi lele ia toe ave i ai o tatou mafaufau ma o tatou manatunatuga. A o tatou nonofo i suiga fou foi ma faaonaponei o nofoaga ma afioaga foi ua o tatou i ai i fale ma maota ma tulaga faapena, ia aua ne i aveesea mai le mafaufau o Samoa lona anoāfale na fofoa mai ai lona mativa, lona le tagolima, ia ae finau lava, finau lava. O lona uiga, o le tapui mai o oe e fua e lima, e fa nai tafatafa ane, e le o se mea na tupu mai se isi mea. Na fua mai le loto i fale o le fale afolau lena e tu mai tua i o. O le faamoemoe lena, Tia. Ia, e talitonu foi e le alualu mamao foi ia le silafia e tamā ma tinā matutua o tupu ma tamalii o faleupolu, ia ma fuesinasina o le atunuu. Ia le faamoemoe autu na fai ai o tatou matua, nai o tatou fale e tatou te malu ai i na ona po ma na ona taimi. Ia o le tala atu lea Tia mo le faamoemoe. Toeaina, Io. E i ai se isi mea o e fia talanoa faatoeaina i o? Faafefea le tulaga o le fonotaga lea sa faapea e usu ia? O le fonotaga lea o le a faamoemoe i ai le Afioga i le Faatonu ma le Fetalaiga ia Sagala. Ia o le a matou toe talanoa i se aso o le vaiaso lenei e faamaopoopo ai tulaga uma pei ona na fetalai mai a le Fetalaiga ia Sagala, ina ia faamautu ai ma faamautinoa ai, aua o le mea moni, e le na o tama fanau a Samoa i sisifo po o nisi atunuu, o Samoa atoa lava ma isi atumotu pei o Tutuila ma Manua, Manono ma Apolima. E faamoemoega lea mo le tapenapenaga o se tatou vaa. Ioe, aua o lea ua fai meaalofa atu Iapani i le isi vaa lalo lea, ia ua matua tele lava le faamanuiaga a le tatou Malo. Le vaa lele lea e i ai nei lea e alu i Savaii ma Tutuila. E te le i tilotilo i ai i le vaa lena? Oi, oi. Ia ua ala lou tilotilo solo na e le tilotilo i mea aoga a le tatou atunuu. E na te alu e tilotilo ia ia foi na le ia io ae le tilotilo i le vaa. Ia lelei lea e o ke iloa ai, o ke le o vaai au i ngā vaa, e lelei o E le vaa tele le titi ai le gaomi lena le fealualuai. Ioe. Oi ua fealuai foi le gaomi ia. Ae le gaomi ua leva, ia ua ala le seasea na e alu i o i Samoa ae nofonofo ai nei lou toalua ma lau fanau. Ae le fai ma alu e asiasi i Samoa i ou aiga na e soifua mai ai. O le ala lena na fai le faleoo la e. Io oi le afolau le la, ia tatou nonofo ma tatou tilotilo i ai i tua. Ioe, ae le o le fai atu i le vaa tele la ua avatu e atunuu la, ae. E leai e fai tatou tala matiatia, e i ai le tagata la ou te vaai atu la e fealofai mai tua i O le, ai o le au taupi, po o le au taukukama la le e laulau ae a, vai vai, la le vae a ma O ese ma akukukama. mea a le toeaina. Faaaoga ae, e faaaoga ae mea nga i tua, ae aua le gaoi, aua o le mea Lau nga e Komisi po tupu ai o le. ai ngai pakeko mai tua. Po o ai ngai pa o mai tua le fale o le toeaina. Lea ou te vaai atu, e leai foi lava se isi, o le maitai lea o Sulamu, leaga o lana amio lea. Ia ai ni fanau a le lele o sagala ngai foi ua e kau atu le toga pi ae le kau faalelei ae aua le takosoa ia motumotu pi. Ioe, ae kau atoa mai le pi e ave e poipoi ae fai ai le taumafataga. Aua le taumatia ma mea e ai e magu ia. Kau mai le au, kau mai le au. Ia faki lelei mai le au ae aua le kamotua faapena ma le gaui o lala o le laau. Na o atu lea o e aumai ni a latou pi ua leaga Se ngā foi la ika. le toga pi. Leaga o ke igoigo o lau fanau e mai kale pe faapena le toga pi. E leai e le o se fanau au. E pei lava o foliga. E E leai, le o e iloa sao lelei lava. atu. O ke le O iloa le lua lelei fanau atu. ma o le lua fanau ma lou toalua muamua. Lea ou te Oi, vaai oi. atu, o le ai, ai o ifo faapea e saoloto ai ai mea le latou tama. O ka vaavaai atu pe ni tagata Toga, tagata la e vaai i tua. Ia le iloa po o aiga o lou toalua muamua. E te oti sao ai ai le mea. Ka ko le toeaina pe sau afea lo le sio, le fai mai, le sia ke sau afea. E le o ke la ko po se aso le e tausaga fou. Oi, Leaga e le o le lea tausaga nei. o lea ou te failele. Oi, pa koa vave foi alele i leva foi nga e whangau a ngā foi o koe mori si lau pepe. E o le tamālua lea ma te feoai o le leaga i o lana amio. E a. E nofo lava ma taumafai lava e toe faasosoo mai nisi pepe. Ioe, tiga na ou fai atu e faamotumotu ae faasosoo mai lava. E pei lava o sagala. E fai, ngā ua koa tele le lua whangau, ngā ua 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 koa whia, ko ongo a sosoo a masinga ma kausaga o tamaiti. Ia leaga ua maliliu isi tamaiti. Mea lea o le mea o le fanau palasi. Ia ua e fai atu lava e alu ia i le taavale ae fai mai ma te o, ia o le mea lena e moe o fanau ai i totonu o le taavale. Ioe. Io isi aso ka te oso ae lalo taavale ae ka vaai atu ua alu atu le isi tamaitiiti. Ioe. Ia, vai, sangala, ka kaunga fai whalelei ia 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 le kenge ngā o ngau ko kere tamaiti. Fai e ia sau nei le kio a fai ma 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 whale ko mea ngai i le whakawhaka. Kai la ngai kaunga ve ese atu ma le koiinga e koe kua e le koiinga ia i tamaiti e mea ngai se se ngā umanga le ngā. O le ngā kala whapenga e koe, le ngā kala whapenga e koe kua i tamaiti. Ia ia o lau mea ngai ke e ke ia ia ua e whafonga mai ai o mea ai e kua i ai sa ngala ia e koe kua i tamaiti. O le nui kele le kongo ngā. Si Ia. Ngā ua langa umakukua. Vaku i ngā e lelei e whaalongo lelei e Ia foi nā atu nge oe. o ke fou alo aku i ngā ke ua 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 kua ia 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 savea ia. E le o savea ua Ia foi savea ngai whealua ia maanga vai ngai fau. O savea ua ua le ua le ua le ngingifo ua Ia ngingifo ua pipi. Ia oi ia oi. Ia. Ia. Ae le iloa po o agavai na e faalala soo mai. Maua makaiga le ingi o loa tikoiga. Ia, talosia ia aua ne i maua ai oulua ma, ma le malu. Ioe, ioe. Ua o mea foi ngā lea ua tau oo i ai ia, ia, ia si a makou si a makou faatonu pe ua tau amata foi na, na toulu ona aao, oi ona. Oi. Ia ma le alii lea o Sagala, ioe. Tega ai ke molimau mai i ou oloa ma gifo vaeatu le atunuu ma le faafofoga. Ae ou te alofa i ai i le aualii e oo lava i le toeaina nei, ia na ua e silasila. O lea e atoa lelei foi lava ia au mea faigaluega. Ioe, ua e matua ana e ke, ana ke malosi a toeaina. Ia, e, e moi lava e, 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 e fou lava le tino a ua oti lava mea faigaluega. Alofa e si toeaina. Alofa. O, o, ia le toeaina se afi fou. Angala ta ko inga ko ia ia. O le ai fai mai ngā karakakinga o nai whaafonga mai kia kia. Tangala fa ko inga po ia ia pusi ngala ko mai ia. O lai fai mai ia ia kia kia. Ea. Se o lai faafofoga le atunuu, o lai fai mai kia kia. Ea, Kia ea, o le a le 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 ko inga u fai pepe. Oi talo fai. Musumusu aku ko inga po o fea pusi ia ia nga pusi ia nga laku ma avaku. Ne fai mai o lai nga ke mangatua o ia nga nga packinga ia Oi, talo o ia fai. pusi e tolu, o le o ia pusi nga e tolu. E leai o lea ae ola le isi pusi koe kiki whaangau. Oi. Ua whaakolu ua whaangau lau kama i pusi lea nga te ua e le e, e le kingi pusa. Ka le lo pe nga, nga kau nga mai mai ai nga. Kalo fasi ko inga. O le ai loa Ore, ia ua, aua o rua ma, ma le malu ma savea nga ke ua ngai mango i kokongo. E o mai loa i ngai ai whangau le, le, le pusi kele, le kama i pusi e ngai nga poi lele. Ia. Le nga ua e savea. Ioe. O ke le iloa la po o savea po o le malu nga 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 fai ngai sia mangu lea. Ioe. Kalo fai. A, a, o le ala le kangi o lau pusi inga ua whangau. E leai nga fai mai a le ma le kangi se koe kiki a whamakala mai e le pusi le kangaka. Ioe. Nga fai mai a si pusi. Wow! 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 Koe kiki a fai mai o le malu, o le malu. Ioe. Ia nga kari aku lo le pusi poa ia i fai mai. Ko se ia, koe kiki a fai mai o savea. Ua lelei ua le ua le kau ai oe e le nei mangu ua le mangu a e foi ngale ia e koe kiki a ka makala mai ia. I. Ioe. A le ai ora ngai pusi. Oi. A, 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 a whakaangisina ka mai pusi e fia, e fia whesusu e a, whai mai a. E a kangi ai wha mai. Ia whai mai leo le pusi poa. Whai mai o aku i ngā e whesusu ia i o mai ai. Ioe, se koa vai se pusi poa ua whare kongo. E koe, e koe ko kongi foi pase se o aku e susu i ngā koe o mai. Au ke le roa po ai la la o aku e whesusu ia o le ingere ki ngā. Kia. Ia. Faafofoga mai la, toeaina. Tasi lava le manu lea e fia faafofoga i ai le atunuu i le taimi nei, o le koke. O le a? O le koke. Ia ngā e so koke. Wai vai, wai vai le le mea le fai e le lile, ngā tau whaosoasoa, a ngā kero ngā le le so koke. O le koke. Ia. Aua o le koke e malamalama ai tagata i lana gagana i le isi taimi. A. Ia le mea ngo ngā pe se vao, e le se koke. O, okay. Oh. Kau o le mangulua. Ia le ngā, o le mangulua la. Ia Ayo. na, faasao mai le tala o le manulua. Ia. Se i tangi la le manulua. E vai vai le iro le le ia le mangule. Ia lo suafa kia kia. O le mea ko fai e o le vave o ngā, ana ngā o le mangu a e awa awa le le ia e le le. Pe foi la koe kangi whai ngō le ngō, kau mai le ngō sangara. Io, a umianga e o e makala le le ia le, le fofonga o le mangu. Oh, ma ia. Io. No uiga la a kangi la kau mai o sa ngala i moe nganga. E, a kangi ai makala mai a. So la e momoe kōrua. Ko sa la mai ko ala ko ngai a peke lo. E se ngā vaku i ngā mangu ma le pisa i nei. Oi. Ua mau ai le aualii ia i kangi a mangu ia. E ai. Malia o le koeʻiga kupe i ngā, a kongu ae ngai, ke ua mau ae ai makula epa. Ia, e maua, a ku umia nei faifai a maua. Ai, oi. Ia nga le oo le ofuofuaga ia kau faamoemoe mo le Malo. Ai, oi. Ia, lelei, malo faafetai. Ona o le tatou taimi lenei vaega o le aso, ia, a ua malie lava ia le faafofoga o le tatou atunuu, ia, ua malie foi le faalogologo atu i lenei aso, tulaga foi o le tatou fesootaiga, ona o le tatou taimi amata ma le tatou aso amata. Ia, lea ua matauina ai le matagofie o evaevaga foi pei ona i ai tatou auaunaga e lua, ia, ma tatou fesootaiga pei ona i ai. Lea ua vaavaai atu le toatele o i latou lea ua mafai ona faatasi mai i luga o le tatou polokalame. Ia, ae ona o le tatou taimi Sagala, ia, ta faapena foi ia le lua vaa seelua lenei vaega o le aso, ia, ona o le tatou taimi faatulagaina pei ona i ai. A talosia ia tatou aulia atu le vaiaso fou, toe maua foi lea o se isi tatou fesootaiga masani pei ona i ai. Ia, ae lalafo atu ia le lua vaa seelua. Ina i lena foi itu, ia, faamaea mai le tatou polokalame ma le agaga faaaloalo. Ia, le ma va lelei ma le toeaina nei, ia, ua manatu ai, ia, leaga o lea tatou te nofo ai Olo. Manumanu foi i taimi faatulagaina o lo outou faamoemoe, aemaise o le polokalame tautua a le tatou leitio faasalalau, ia, mo le mamalu o le tatou atunuu i Niu Sila ma le laumua, aemaise foi i ina i Aukilani i le mea o lo o faasino tonu i ai le auaunaga ma le Ofisa Faasalalau. Ae mo le avanoa ua tatou maua i le aso, manatu o lea ua uma ona osiosi a tatou upu faaleusoga. Manatu ai foi la Tiatia, ia, o le a tatou ave i le Atua, o le Atua fai taeao, o le Atua fai aso. Afai e finagalo i ai le Atua mo le taualumaga o le faamoemoe, aemaise foi o lena vaiaso o lumanai ma tatou fesootaiga faapenei lava, ia o le a faapena lava foi ona auga i ai so tatou taumafai vaivai. Ae mo le avanoa i lenei aso, aemaise foi ia o le fofola mai o le fala ma tuleiga ma saunoaga manino ia i mea e tutupu ma agai i ai ia taualumaga uma o lo outou nopia i ai i ina i Niu Sila, ia ua fiafia lava le agaga, o lea foi ua logo Tuialii le lotoifale o le matou nofo ai nei i Kalafonia nei, ia i le faafogafoga atu a le atunuu, ia i le tala ave mai, ia o lo o manuia le siomaga o mea uma i lo outou nopia i ai ma alaalatai i ai i ina. Ua manatu ai lea Tiatia, ia o le a faapea ia ona fai. O le a foi se leo ua sopo tuaoi ma le tautamalii i le faafofogaaga a le tatou atunuu, ia, matou te manatu e asuasu atu lava vai malu o puega, matou te matua atu i lau titi faitama Samoa e, ia, e ui magalo ai, o le agaga lava e pei ona fai atu o le toe ulutaia o faafiafiaga, ia, o le taimi lava ia o suaga e faapena, a maea lava foi, ia, e maea ai le falaoto i le tatou vatapui ma le tatou nonofo ai, ia, e feavatai lava. O le mea lea, Tiatia mo le avanoa aemaise o le Ofisa Faasalalau o le tatou leitio i ina, ia, momoli atu le agaga faafetai tele. Ia alofaina e le Atua faamoemoega ma fuafuaga o lenei aso, e aumai polokalame faagasolo, alofa tele atu foi i le Ofisa Faasalalau i le Usoga, ia faapena ona manuia lenei aso ma ona taualumaga uma. Foi mai i inei, ia maua foi se malosi i le toeaina nei, ia maua se finagalo i le toeaina faatonu, ia ma so'u ola vaivai, ia e tautua ma auaunaina ai le tatou atunuu, ia i le pitolaau o lo o tatou gafataulimaina e tasi. O la matou tala o le a foi mai, Tiatia, ia maua lou soifua laulelei, alofa tele atu i le malu, ia maua foi le tatou fesootaiga i se taeao o muamua pe a talafeagai ma soifua i le alofa ma le agalelei o le Matai. O la matou tala lea, ia manuteleina lenei aso ma faasoifuaina Samoa i lau faafofogaaga, ia o Sagala Faaeteete Manu, ia ma Petelo Taavao Malii, ia ma le siufofoga o le taeao fou mai Amerika nei. Manuia tele le faasausauga. Malo faafetai, faamalo fetalai a Sagala lenei foi vaega o le aso ma le tatou mafutaga. Lou leo vaivai e Tiatia e fai ma fofoga molimoli foi le Pulega o le Radio Samoa ma le tautua a le auaunaga a le Radio Samoa i nei Aukilani. Faafetai mo le tatou fesootaiga lenei aso. Se ua malie mata i vaai, ua malie foi taliga i faalogo, ua malie le loto i lenei foi aso i le tatou fesootaiga ma le tatou mafutaga. Faaleo atu ai lea o se agaga faafetai i le aso, faafetai, faafetai, faafetai tele, faafetai Tavamalii, faafetai Sagaga i le sua faatamalii i lenei foi aso. Lea ua matua maua i le ata nei o tatou tagata matutua, ua toe faafofoga foi lou siufofoga Tavamalii, ia, ua lausilafia foi oe i tulaga o faafiafiaga pei ona i ai, a ua avea lenei laolao ma lenei avanoa ua maua ai le tatou fesootaiga ua toe faafofoga ai le tatou atunuu i lou siufofoga maliu, ia, aemaise foi o lau tautua i le tatou atunuu i tulaga o faafiafiaga. A o le a foi se tautua a Tietia ma le auaunaga a le Radio Samoa ina ia aukilani ua le tautamalii i lau faafofoga, faafoi mai se upu a Tietia, ae ou te malu atu i lou titi faitama, ia, e toe maua ai nisi manatu ma nisi lagona e toe fatufatu, ia, ma toe patipati ai le tatou vaiaso fou pe a toe maua se tatou fesootaiga mai le alofa o le Atua. Manuia faasausauga o lenei aso, momoli tele atu alofaaga o le tatou atunuu i Aotearoa nei, ia te outou uma lava, aemaise o le pulega a le tatou alaleo i le siufofoga o le taeao fou i Amerika, momoli tele atu, aemaise lava faapitoa alofaaga ia te oulua tamalii o le tatou atunuu, Tavao Malii Petelo Tavao, lau fetalaiga Sagala Faaiteete Manu, momoli tele atu alofaaga, manuteleina fuafuaga lenei aso, le fesoasoani mai o le tatou Atua. Ae mo lenei vaega o le aso, Tietia, soifua ma ia manuia. Malo, faafetai. Alofa tele atu, faafetai. Soifua. Ia, soifua ia. Malo, malo. Ia, o lena ua faafofoga le paia tele ma le mamalu o le tatou atunuu ua mau faafofoga mai. O le auaunaga lea e pei lava sa valovaloia lava ia tatou upu ma tala i le tatou faamoemoe, aemaise foi o le tatou polokalame fou o le Mapu Maia i Fale Nei. Ia e taumua lava i le faanaunauga foi lea ia soo pitofilo ma soo afa le tulaga o auaunaga a le tatou atunuu o lo o talafaauto i so o se tafa. Lea la ua tinitau i le faamoemoe i lenei aso, ia i le taumafai lava a le siufofoga o le taeao fou, ia e mafai ona soosootauau ia ma auaunaga nisi foi o le tatou atunuu, ia ua i ai le tomai agavaa, ia aemaise foi o nei tulaga o polokalama ma leitio, ia e tautua ai lo tatou atunuu. O le mea lea, ia e talitonu lava o lo o i ai se fiafiaga tele i o tatou tagatanuu, ia i le maimoaina foi o le polokalama i lenei aso, ia o lena lava ua mautu atu sa matou faalalolalo atu, ia a oo lava ina tatou sua le fiafia, o le uiga lena o le Samoa. E faapena, e manatu foi ia aua ne i avea i se isi ona itu ma se isi ona lanu ma se isi ona uiga, ia tulaga lava ia o le faapoula, ia o le fiafia ma le sua, ia e masani ai ia faiva alofilima faafiafia o le Samoa. O le mea lea, ia, tatou atunuu, ia, toe tuli tatao mai foi le vaiaso o lumanai nei. Taimi lava faapenei, ia, o le a toe maua ai foi se isi sosooga o le tatou polokalame ma Niu Sila, ia, i le Radio Samoa 1593 AM ma lana auaunaga masani, ia, aemaise foi o lau leitio faasalalau atu i nei Amerika le siufofoga o le taeao fou. Malo foi Pila. Malo, faafetai. E talitonu e moni lava le saunoaga a Tiatia lea na talai mai nei. E aua e le faapea foi o tagata matutua uma e iloa fai nei mea o telefoni. Ia e tele lava ina, ia o nisi foi matua matutua, ia ua pei ua fai ma mea o mea o kalaula foi lea i tamaiti le fai atu o si loomatua ma si toeaina. Se fai ane ia lau TV se ou matamata i isi leitio. Ia, e pei e faapena uiga o tamaiti. A o le aoga foi la lea o le tatou polokalama, ia, ona o la la e live i le latou local foi lea. Ia, pei o tatou. Ioe, pei o tatou i inei. Ia, ona o tatou lava ia e pei lava e le faapea e fia mata muamua i inei. Ia, e leaga e pei e fai lava si tele o le siomaga foi lele faatekonolosi o i inei. Ia, ae mo Niu Sila, ia, e i ai lava nai vaega foi lele o lo o taunuu le upu foi lele e maotu lava le mea lea e i ai matou. E pei la e avea nai polokalama ia ma mea o la e tilotilo ifo ai ma silasila ma maimoa ifo ai nai tagata matutua. Ae malo foi, faafetai foi i le tatou inisinia foi le susuga i le Faatonu, ia, mo nei fesootaiga, aua o fesootaiga faainisinia lava ia i le faatinoga o ia e le o se mea faigofie. Ae faafetai o lea ua taulu taulu foi ia le taumafaiga o le tatou fesootaiga ma le usoga, aemaise foi o le leitio faasalalau mai Niu Sila, ia o lea ua matagofie lava. Matini taunuu le faamoemoe i lenei aso. Ia, Samoa, ia se i tātā atu se tatou pese lea e va ai foi foe o le tatou mafutaga i le aso. ia ona faaauau ai lea, lea ua toe 5 minute ona ta lea o le itula e 5, ia o le siufofoga o le taeao fou lava lenei, ia ma lana auaunaga masani i le mapu maia i fale, mapu maia i fale nei, ia ma le tatou faasausauga i luga o peau o le ea. Pese lea mo tatou. Tangi le loto Sola manatu Sau o le musu Tiga o le ulu Polonga o le mafaufau Lau mai le valea e lau whanau Sesu na ea Ia toa lou loto e Se ma ea E ai lo ta whamoemoe Pau lava o tamaiti Le leu sitai Hai ona o le malosi Poto le atamai Au le tatausiga Ia whamaoni Ia tausese ia oi le oti. Se papa e te leo langona Le tutui a le pelua o oi o utotona Tina e ai le tangi o mea uma Lafoa i le tua o tamana ona. Sa o tauave ina i lou manava Na o fafaga masapai lou nei fatafata. Io e moni lava lou alofa Lana o whanau lau te leo langona. Tele mana o e tupe ua tou maua. Haele ai ma se alofa. Tele mana o i fale ua tou whaia. Aole usitai silina mea uma. O lou valea ma lou vaivai Ua e sapi ai ma manuia ai lou taumafai. Ua tele o le ona ua tou te maua. Au se fale o lava na faavailele ai tou olaga. Ae ui i lea sia mafanau O lou malosi ua mou atu. O lou valea ma lou vaivai. Ua e. mafai. Ua tele o le o maua tou te maua. Au se fale o lava na faafailele ai tou olaga. Ae ui i lea, sia mafanau. O lo'u malosi ua mou atu. Ae ui i lea, sia mafanau. O lo'u malosi ua mou atu. Aole usitai e sili nā mea uma. Taliu mai le Maota i ana malologa masani foi o le 15 minute, ia, i le vaiaiga foi a o feagai ai le taualumaga o le tatou fonotaga i le aso, ia, ma ua manatu ai foi, ia, o le a toe faaauauina ia galuega masani o le tatou Maota Fono, ia, ma o le taimi lenei, ia, sa gata le tatou faiga malologa, ia, a o i le sui faipule pea lea mai i Laolao, ia, le avanoa, ia, o le tama matua foi, ia, a o le tama foi e po le vaai. Mea lea, ia, faaauau le saunoaga a lau Afioga i le Minisita, ia, i mataupu e foi e tali ai i mataupu laga, lea ua tuuina atu ai le avanoa i lau Afioga Fuge. Ua faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga o le tatou Maota. Ua oe lava e tua atu i ai ia tulaga o mea fai a le tatou faamoemoe mo le alualu i luma o le tatou faigamalo. O le mea lea ua tupu mai i le tatou atunuu, ia ma le tatou faigamalo a o faafofoga le atunuu i tafailagi e fia o le lalolagi. O le a le mea na ala ai ona, o le a le Tulafono lea na tou taofia ai a tatou mea ia o internet ma isi mea ia na taumafai e faalelei ai aoga ma mea o ekalesia ma galuega. O le a le... Faauilavea, faauilavea. Ia. Soso atu i le sui lea, o le faauilavea i le a le tulaga e te faauilavea ai, o lea e saunoa le Minisita e tali le... Faafetai atu i le finagalo o le toeaina le la, le la e tuu mai le itu le la. Ia, le mea moni lava e leai se mea o le a tatou talanoa ai i le Tulafono lena e 135. I le Tulafono lea na faaofiofi mai i le taimi lea ae le i faavaea le Malo i le tausaga lena e ua galo ia te au, o lena e i totonu o le pepa a le Failautusi. Ia, faamalulu atu le sui usufono, leaga o lea e le tuu atua se avanoa ia te oe, o lea e faagasolo le tali a le Minisita, ia e ui lava foi ina po le vaai a le toeaina, ia ae leaga o lea lava se... So, o oe lea o lo o faamatalaina ia Tulafono i le toeaina, faamatala lelei i ai, ia faamalulu atu i le sui usufono se i alaala mai i lalo, se i faaauau le saunoaga a lau Afioga i le Minisita Lulu. Mea pe a faamalamalama mai pea lau susuga Lulu le tatou faamoemoe. O oe lea la ua atu i ai fuafuaga a le tatou Maota. Ia, o lea ua tuu atu le avanoa e te talifuaitau ai i tulaga o pei ona laga mai i le Laulau-a-Fono e uiga i le mataupu tau faaofi. Le mataupu tau faaofi. O lea la ua i le taimi e tali ai lau Afioga i le Minisita, a o lea ou te fai atu i lou afine lena e i ou tafatafa leaga o lena e te le o po lau vaai. E sa ni tamaiti na omai i totonu o le falefono. Oi. I, o le isi faipule lea i ou tafatafa, e le o se kenekiki. Ia na e sao na toeaina, e le faapea o au o se kenekiki, o au o le faipule. Ua uma ona tauto le matou itumalo ia te au, o au lea e sau ma fai ma sui o le matou itumalo numera O ai le itumalo lea? A? O ai le itumalo lea? Le itumalo numera 8. I. Ia, faamolemole le numera 8. Onosai mai, o lea e faagasolo, o lea e tali le toeaina Minisita. Ia mea foi se tali, tali ia faaauau lau tali lau Afioga i le Minisita. Ua faafetai atu i le finagalo o le tama lea, e le o le mea lena lea tatou te talanoa ai. O lea tatou te talanoa mo le alualu i luma o le tatou faigamalo. Ioe, o outou lava lenei o lea e fai lava ma toe faauilavea i manatu ma fuafuaga. Na o le mea e tupu ai le tatou pisa. Ioe. Ae talanoa mai i mea e tatau ona alualu ai i luma le tatou atunuu, o lea e tele lava aitalafu ia e taumafai atu le Malo e tau togitogi. I, o lea la lea ou te talanoa atu ai, faamolemole, talanoa mai i mea e maua ai le tatou lumanai. I, aua le faifai tou mea ia ona tou o lea i le tou nofonofo mai tua ae tuu mai ia matou e totogia le aitalafu. O lele e tigaina le Malo e a foi, e le atunuu e tau togitogi mea ia na tou faia. Na tou o lea tou nofonofo mai tua ma tou fai mai o matou o lea ua tasii tau o oloa, sui auala, sui le aso, sui, o ai na suia? A tou suisui mea na tou o lea i tua tou nofonofo mai o lea tigaina tagata tau faasaosao tou mea. Faamalulu atu. Ma le leo ai ma fetaui taavale. Na ona fesoasoani atu le sui. Lea foi na soa e le iloa po o ai na soaga le tamaitiiti lea na leai se auvai i o i Faitele. A lenei lava sue, o fea leoleo? Fea, o le Minisita o Leoleo, tatau ona silafia lelei e lau Afioga le Minisita le mea lea na fai ai le taavale lea na ou faalogo ai fai mai ua maua. Ioe. O le a le ituaiga mea faapenei o le tou taulagalaga a lenei tigaina e faasaosao atu tou mea. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Le sii mai le aao o le tamaitai faipule o le itumalo Faasau. Ia, ou te faasaoa le tama lea, le Afioga i le Tofi, lau Afioga i le Minisita. Leai, o le mea sao lava, e tatau lava ona tapenapena lelei mea o le tatou faigamalo. E le faapito tasi lau faamatalaga o lea e faatu aualalua lau fesoasoani. Ona e te fou mai le Maota, o ai foi le suafa o lau Afioga i le Tamaitai Faipule? O Mekai. O Mekai? Ii, gase o le Tusi Paia. Ia, faaauau le saunoaga a Pikingo. O Mekai na te fai ai po O Mekai. Mekai. Ia, o au o Mekai. Ia, saunoa Mekai. O ke faasaoa la le saunoaga a le Minisita. O lea na tou o sua i tua i le nuu lea na fai ai le malae vaalele. La le ua fai ai le maumaga pili na ou sau i le vaiaso lea, la le tu ae ai le oso a pili i le ulu o le mea lea na tou sua. Ioe. Mea la lea e talanoa atu, ke lagolagoina le afioga i le Minisita o faigamalaga i fafo ma toe foi mai. Ia aemaise o galuega lea e o ai i Ausetalia ma Niu Sila ma Toelau ma isi atunuu. Ioe. Ae faasaosao ae lau Afioga i le Minisita, a lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Na o lou nofonofo lava le mea lea e fai, a o lea e tigaina le Minisita ma faipule e taulagalaga mea ia e tutupu mai le tatou Malo. Ia, faamalulu atu i le sui usufono, e lelei pea ona tuusao le saunoaga i o i le mea o lo o aumai ai ia le tulaga o fesili ma mea. Ia, o le mea lena, o lea e talanoa tatou i luga o le malae vaalele. Faafefea le uafu lea sa taua foi e le isi sui usufono? Ua faafetai atu i le finagalo faaalia uiga i le uafu lea lea sa fai. Ua tele uafu na fai, fai le isi uafu i Asau, fai le isi uafu i Salelologa, fai le isi uafu lea e fai i tua i Tiavea, oi i fea ea, Aleipata, ioe, i Satitoa. La ua fai fai la le ua ou alu atu o la le ua fagota ai tagata i tafatafa o le mea na tanu ae fia miliona na o ai i na mea. Fia? A, o le a fai fai na tuu tiai lea ae le fai faauma. Ioe. Mea la lea lau Afioga i le Minisita, oi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tatau ona i ai se Tulafono e a foi, e fai ai mea nei. Ua na o tupe maumau tupe ia e alu. A o lea e tigaina le atunuu. O la e faafofoga mai Samoa. Ioe. E faafofoga mai Samoa. I le afuliligi o le atunuu e le se mea e aasisiga i ou maka e a foi, e matua tiga lava. Leaga o le mea pei e oona pei o le masima, ae feu pei o le polo. Lea e fai ai mea o miki ma mea o meaai a Mexico. Ioe. Mea la lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, e finagalo malie e le o se faapea ua fai atu nisi itu. E fai atu ona ua maumau o tupe le atunuu e alu i nei mea sese ma mea valea e le tulou lava le faafofogaaga a le atunuu. E le o ni tala foi lele e alo i le mea sao. Ioe. Aua le faifai tou mea na tou ale tou totoe mai tua ma pei pei tou tauluiului mai ma tuuai mai i inei i le faigamalo fou. Ioe. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ua uma oe? Ke le i uma o lea o ke ala. Ioe. Ae aumai sou finagalo. Ia, o leaga o lea na tuu atu e tali mai le tama matua e ui lava foi ina po le vaai, tulai mai ia ia Lemi e tali mai i le tulaga o le mataupu. Faamolemole lau Se tago ifo i lau tootoo e faaaoga mai lou tootoo i te i ua e sulu leaga o na e po lau vaai. Fofoga Fetalai. Leai e le avatua i nei ni faaiuga o tatou mea. E faaiu mai e lau Afioga, afai e i ai se palota e manao e faanua le finagalo lea ua faaali mai, ia sii mai pe ioe mai. Ae le faapea e fai atu e au e le toeaina ia le finagalo o lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O oe e pule i le Maota lenei. Ioe, e le pule ai au, e pule lau susuga i le Fofoga Fetalai. Ioe, o le a le mea e aumai ai i ina i lou fofoga, o le mea lena e mulimuli ai le Maota lenei. O lea e faamaga soo le Salelesi lea i le taeao uma, taeao uma. A lea e ese le mea lea e talanoa i ai. O la e sao le taofi lava. A e finagalo e palota, palota. Ae na o lona fofoga mai fai mai onosai, onosai, e tusa malo i le onosai. Ia. Ioe. Ia, faamalulu atu le Elia. E, ia ua faamalulu mai a ou faamolemole lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ioe. O lea ano malulu ai fafo i le savili. Faafetai mo le manatu faatoeaina o oe le toeaina, le foi oe foi o le toeaina e te masani ai i fonotaga faapenei. O le mea sili ma le taua, ia o lea ua maua atu lau o lou finagalo. Ia, o lea o le a fai le tatou palota tauvalaau, e a lena? Ia, e so se mea lava, ae manaia foi lena, a ua lua a tolu tagata ioe, ua lava lena. Ia, ma outou uma e talia le sisiae o le toeaina i luma o le Maota Fono i lea vaiaso pe a tatou omai i le tatou fono soo ai, ia, sii mai outou aao. Na o le 25 na e sii i luga. Ia, o lea ua manumalo le ioe. Manumalo le ioe, ma ua faamauina i lalo nei. Ia, afai ae toe sosoo le tatou fonotaga i le vaiaso o le a sau nei, e uma loa le tatou faigalotu i le taeao, ia ona tutulai lea o le Maota ma maimoaina le sisi ane ae o le toeaina, ia i luma o le fale o le Maota o le Malo i Matagialalua. Ia ma le faaaloalo tele. O lona uiga o le a fetegeai ai i ina i le... O le a le mea o le a fetegeai ai? E se mea e mai pe... O le a le tulaga o na mea fai mai o le fetegeai? Leai, o lea lava e faamalamalama i le atunuu le tulaga o lo o i ai le tatou iugafono ua fai nei. O lea ua manumalo le ioe. A toe tauaofia le fonotaga i le vaiaso fou pe a tusa ai ma se finagalo o le Alii i lo tatou malosi, ia o le a tutulai le Maota nei ma maimoaina le sisiina ae o oe i luma o le Maota Fono o le Malo i Matagialalua. Oi, o le a fasioki. O le a fasioki le sui lenei. Leai. O le a taumafai foi lele e sisiina ae ae maimoa le atunuu foi i le tulaga o le maoae o lau sailiga malo. Faafetai. Ia, na la pega ola au e tagata o lenei aufono a o lea ta te ola. Ioe. Ia, ae o manatu e avatu e faalelei ai le Malo, e le o ni manatu e avatu e sisi ai se isi. Ioe. O le mea la lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i, a manao lava o le a fai le mea lena, ia ua lelei foi e vave ai ona tau ma lenei lalolagi ma le tiga o mata o tagata e tilotilo mai. Ia, e lelei pea ona faaauau le mau, faaauau pea le mau o lau o oe le sui usufono le tama matua o le mau. Po o le a tonu lava le mea o lo o i ai lou finagalo i mea ia pei ona lagalaga mai i fesili e uiga i le tatou mataupu lea, pe faapefea le vaalele fou a tatou ma le tulaga o lo o i ai. O le a se saunoaga a oe le tama matua? O le tatou lava vaalele e ta te le manao e toe aitalafu ni mea. Ioe, e pei ona outou finagalo e faatau mai mea o oloa a isi atunuu. E le o aitalafua o lea e faatau. Faapena foi la se tatou vaalele. Ioe, tatau ona tatou talatalanoaina i mea e lelei ai mo le lumanai o aua alo ma fanau o lo o tutupu mai. Ia tutupu mai tilotilo i ni mea lelei na faia e le faigamalo lenei. O le mea la lea ou te talosaga atu ai i le tatou laulau ma le tatou Maota, aumai mea tatou te fiafia ai, aua e alu aso sau aso, tilotilo fanau i mea po o ai na latou faia lea mea i lea taimi, o ai na aumaia lea mea i lea aso, o le a le mea na tupu mai i lea tausaga. Ae o le omai ma felafolafoai nei upu mamafa i i, ia la ua loka le la faipule talu ai le soona ee i totonu o le Maota. Le mea la lea, tatou talatalanoa i ni mea e alualu ai i luma le tatou Malo, tau atu i le atunuu, toafia selau tagata ma miliona tagata Samoa la e i fafo, a toafua lava se tagata ma si ana sisipeni. Ioe, ma Aemaise le tatou falemoa ua faauilavea o saunoa oe le tama matua o le Maota, aemaise le tatou falemoa. O le a sou finagalo i ai i le tulaga o le tatou falemoa? E faifai foi na moa o ae nisi na oi moa a le taumafai atu ia, ia tutupu ni falemoa e aai fua ai ma fai ni falemoa e o e taumamafa ai ma tali le sua. Ua ta fiu i nei mea o le omai tasopo moa i mea o agiagi, toulu ae i lalo gaoi. Ioe, ae fai pea le mea o na tou te silafia e maua ai se lumanai o le atunuu. Faafetai foi i le Afioga i le Minisita o Faatoaga, Faiga Faiva o lea ua tino mai. Tatou vaai atu nei i mea o talamuanuu ia ua mavae, oka oka niufi, talo, misiluki, fai palagi, o ulu, o fala, kukama ma pi, ia, o ai la se isi o sili. Le la maka, e oo foi mo mea o i'a, ka vaai atu i i'a, oka oka ni i'a ka manaia le taumafa, fai uka, faasua, fili ae ave i le suavai e faavela. Ioe, ua tele le lumanai. Ia ma nei tupe ua faaopoopo mai e le faigamalo e fesoasoani i e o lo o manaomia le fesoasoani tai 50 oka oka, ma le 200 lea ua maua i le masina taitasi. O fea a ave i ai nei mea? Na fai e nisi o le Malo lea ua tuanai atu ni mea faapea. Leai se mea. Ia, fai Leai ma se mea na faia e le faigamalo lea. Ia. Ioe. Ia. Ia, lea la ua ou fai atu, malo faafetai i lau Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. Lea ua tilotilo atu i le maganai o ufi, o kukama, o talo, o ulu, o taamu, o... Ia ua le iloa se mea ua toe fia alu atu e faaaoga fua o eleele o si o tatou Malo. Ave se fautuaga i le atunuu mo le falemoa. Tautuana ia puipuia ma aua ne i toe o foi tatou e toe satia ai tatou ia tatou. Ia. Manu o ia te oe pea le. Faafetai atu mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le tatou falemoa lea ua, e le o se falemoa vela, o le faatoaga moa. Ioe. O le atinae moa. O le atinaega o mo mea o moa e aua le tou fofoga taumafa. E mafai lava ona toe faatau ai i totonu o Samoa mea o meat, mea o povi, o oti, o mo mea o kia. Ia te le iloa po o fai ni togatia a nisi, o mamoe, o manu meaituaolo, tulou le upu e to ia te au. Ioe, toe faatau ai i totonu e manuia ai le tatou Malo i tupe. Ioe, e leai nisi e mea e fai ai tatou tupe, o lea lava e fai mai fafo tatou tupe, a o lea toe faatau e tatou tatou mea, mafai lava ona fai se fale pisupo o se isi lana ia lafo povi. Pei ona i ai le fale o Koki lea na ka le iloa po o le a le mea ua tapuni ai foi ai o ni tagata gaoi. E ua ofo le tou tagovale. Ia a taumafai atu lava nai nei toeaiina e faaea i luga le atunuu ae tou nonofo lava ma le peki. Lea foi ua leai se fale fai uaea na, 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 na mapu i ai le toatele o alo ma fanau. Ioe. O le a ea le igoa Liasaki. Ioe. Fale sa le toe popole i ni faiga o ni Ma le uaea e toe oo ai. manao e fai ni uaea ma. Uaea tautau lavalava ua faaaoga uma i ai uaea a le Yasaki. Ioe. Papovi ma isi uaea Oi, sa fai. faia foi ni uaea papovi. Uaea fai pa, uaea elekise. Ioe. E tele. Ioe, uaea kikala, ukulele, mea uma na fai e le Yasaki. Ioe. Ia ma fale i totonu o i ma uaea na fai ai telefoni ma mea o makau fagota. Oh. O so se uaea. A lea ua nonofo ma aveese, ia la aveese la, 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 la koe whakau mai fafo uaea. Ia, o le a ia te oe le avanoa, o le a ia oe le avanoa leaga o lea e le i uma le saunoaga a lau sui, lau saunoaga faafaipule. O le a ova au minute na faapea foi lea o isi kofi fao uma e au le tatou Le laulau. afaina, a ova lava e faaopoopo lava e le, e le Fofoga Fetalai au minute leaga o oe o le tama matua. Ia e vage le matua e faailoa atu ai le mafaufau. Ioe. Ae faafetai o lo o maua pea se avanoa atonu ai itula atoa o o talatalanoa ae nofonofo lava oe e le ioe, o le ta galuega fai toalua. Ioe. Ae faafetai o lo o maua pea le avanoa. Samoa, ia e le aoaia e manaia le matapia. Leaga o le matapia e somoa. Ioe. A o le manaia e sivasiva solo lava ma alu e fai ana fuafuaga faamanaia. Ioe, pei la ona i ai lenei taeao ma lenei aso. Faafetai i le Atua o lo o aumai pea manatu ma mafaufauga aua le tou faafofogaaga Samoa, aemaise lenei Maota o lo o avatu ai ni manatu ma ni mafaufauga aua lau tautua ia Samoa ma le Faigamalo. Tatou alalofa i si teine, le Afioga i le Sao Faapito ma lana Faigamalo. Ioe, o lea toa tu mai lea o se teine Samoa na te taitaiina le Malo Tutoatasi o Samoa. O lona tama sa faavaeina le Malo lenei. Ioe, e moi lava na tuumalo nisi o tamalii po o tupu o le atunuu, ona o le manao ina ia tutoatasi Samoa. Ioe, lea ua aumai ai le avanoa tutoatasi Samoa. Aliae laia i ai outou finagalo ma outou faamoemoe i mea ia o lo o taumafai si teine o ai foi o Fiame e faamanaia ai le tatou atunuu. O ia a faasaosao atu foi mea e le Afioga ia Tuala, a tou nofo ma fai mai, o a mea tau faasaosao? O mea faafuasei, o mea faapolokiki ea po o a ea igoa o mea. Se faamolemole faalogo lelei pu o tou taliga, tulou le upu e to ia te au, a leai pupu ae o tou oi tulou. Saunoa mamalu lau Afioga i le sui usufono o lea e te i luga ua mamao, o le upu ua mao. Ae faamagalo mai pea ka ita pe afai ua ova lou taimi ae fai lava. Ioe. Faamagalo oe ma lou itumalo. Ia, ma le faaaloalo, ioe. Ae o alofaaga na Samoa, pe sisi peni, pe lua peni, la ua togi lau maa. Ioe. Aua a le faapea o le a e le tietie ai le vaalele, a le o tietie ai se isi o le tou aiga, tietie ai nisi o le tou fanau ma fanau a fanau ma, ioe, e faapena le olaga. E le faapea o se vaalele ma o tietie ai na o matou, tatou tietie uma lava pe a maua. Ae a le maua, ia ona tatou tietie lea i luga o tatou nofoa ma tatou moega e momoe ai. Ae o le agaga lena lea e valuvalu atu ai aa o le laau, tulou. Ioe, tatou galuega e fai, fai tele, pei ona fai mai le fetalaiga a Iesu, omai tatou amo lau avega e mama lava ia. Ioe, e le mamafa. Ia e mamafa ai se $2 mo le pepa na ua ma togi mai, $10, 100, pe 1000. Ia ona ua togi lau maa i totonu o le faigamalo, tatou o e lagolago le afioga ia Fiame faapea le afioga ia Tuala, ia aemaise foi le afioga i le Laauli o le Malietoa ma e o lo o saofafai i le Maota. O le aumai pea ni manatu ma o le avasai tala a o saunoa lau susuga i le Kofi, ia o le aumai le manao mai fale nei, ia i le tulaga o le tulaga o tatou mataupu tau faaofi foi lea o lo o fai nei i te mea e keu ai a tupe a alo ma fanau a Samoa i Samoa. O le a talanoaina i totonu o le tatou fonotaga i lenei aso, ia faatu ai le lafo o ia e lagolagoina, ia saunoa mai le ioe. Ioe. Io. Aio. Ia, tulai mai le sui tamaitai lea o lo o lagolagoina ia le faamoemoe lea. Sau saunoaga foi agai le pili. Ia, ua faafetai atu mo le avanoa. Ia, o taitai e le i tago i se tupe talu ona ta sau i lenei fonotaga. Ae pau lava le mea, o lea ua ou mafaufau i ai, o na e i ai le numera o le tusitupe i Samoa e tau mai i inei, ia ona lafo sao lava lea i ai o lau tupe. E le lotea e lenei Maota se tupe. Ioe. Na ona tau lava e a, pei o le mea foi lele o uatafoni lea sa fai i le isi taimi. E na ona tau mai lava ia ona avatu lea o le matou numera e te kolo mai ai ma tau mai lou finagalo pe fia ni nai mea ua e mogomogoa ea pei o le fafine foi Samaria lea na alu lafo lana sene. E fia pa sene a le fafine lena lea na lafo? Pe uma. Ha? Pe uma lena. E sene. Ia vai ai mo le alofa. Pe sene, pe tolu, pe fa, lima, e oo lava i le 100, e leai se mea o i ai, a ua i ai sau maa e togi i le tatou vaalele, ina ia maua se tatou vaalele faamolemole Samoa. E le aoaia atu e matou ia le tofa ma le faautaga. Ioe, ae faamoemoe i le Atua. Tatou anapopogi ma tatou tatalo i le Atua e fesoasoani mai i le faamoemoe pei ona folasia atu. Ia, alofa le Alii e manuia lau susuga i le Fofoga Fetalai, aemaise le Taitai o le Itu Agai ma le Itu Faafetai. O le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Faafetai. Ia, aemaise le Maota. Faafetai. Ia, manatu foi o le a fai se tatou malologa puupuu, ia ona toe taliu mai lea ona faauma ai lea o taualumaga o le fonotaga foi i lenei aso e pei ona outou faafofoga i le folasia o manatu o nisi o alii faipule, ia aemaise foi le talifuaitau Minisita mo le tatou fonotaga i lenei aso, mapu maia i fale nei. Pese lea taina atu mo le tatou. Say goodbye, Joe, me gotta go, me oh my oh. Goodbye, Joe, I'm gonna be rode down the bayou. Oh, my Eve on the sweetest one, me oh my oh. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Oh, jambalaya, crawfish pie, filet combo. 'Cause tonight I'm gonna see my Michelle me oh. Ricky Toad, the John and Big O. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. So we are, I feel anything me manaya. If I ngalo mo, fa la vela ve ai pese pese maya. O patata ta pe vai la ala a miliona ua lava. Kuna sauia ta fa to fa ua lava lea. Fia fia tele si fatau oloa e matata ata. E tau si pea lele le olona va i fafo matangata. Tiri sa oloa pe ai o se mea o te whaia mo oe. E telepisi papauna patapai a telefo i mamo. O jambalaya, crawfish pie, a filet combo. 'Cause tonight I'm gonna see my Michelle Mio. Oh, big guitar built for John and Big L. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Sau ia, ta fia fia lene te mi manaia. Whaangalo umau, whaalavelavea e pese pese maia. E matata ta pe vai la ala a miliona ua lava. E puna sau ia ta whato wha ua lava lea. E fia fia tele si whatau oloa e matatata. E tau sisi pele le olona va i fafo matangata. E sili sa oloa pe ai o se mea o te whaia mo oe. O televisu papauna patapai a telefo i mamoe. Oh, jambalaya, crawfish pie, a filet combo. Oh, 'cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Oh, big guitar built for John Big L. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Here we go! Oh, jambalaya, crawfish pie, a filet combo. Oh, 'cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Big guitar built for John Big L. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Ia, faaauau taualumaga o le tatou fonotaga i le aso, ia, o lo o gata mai ia le faaiu foi o le saunoaga se tasi foi o faipule. Ia, a o le taimi lenei, ia, e talosaga atu i le tina faipule lea, tulai mai e faaauau lau saunoaga faafaipule, ia, a o faafofoga mai lou itumalo, ia, aemaise o pili tau faaofi. Lou avanoa nei, o ai foi le suafa, faamolemole, leaga e fou mai. O Mate. O Mate? Ia, tuu maia ia lau Afioga i le Tamaitai Faipule mo saunoaga o lou taimi lenei. E tatau ona tau mai le igoa o lou itumalo. Oi, ia, o le numera 8, o le Afioga i le Tamaitai Faipule o Make, ia, mai le itumalo numera 8. Ia, saunoa ia lau Afioga i le Tamaitai Faipule. Ia, ua faafetai atu mo le avanoa i lau Afioga i le fofoga o le tatou Maota. O lea ua ou tilotilo atu i lau pepa lea, o lea e taumafai e fai se tatou vaalele mo le alualu i luma o le tatou Malo, aemaise o le mamalu o alo ma fanau tuputupu ae o lo o feagai ma aoaoga. Aua o le Maota lenei, e le o se Maota o au, po o se Maota o le a foi nei o le o tatou uma nei, tau o Minisita ma faipule ma faipule lagolago. Leai o le Maota mo le atunuu. O le mea la lea ou te faapea atu ai ma lou agaga maualalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o mea ia e tatau ona tatou talanoa agai i luma pei ona faaali finagalo o isi Minisita ia ua mavae atu. Ioe, tatou tapena le mea mo le tupulaga lalovaoa o le atunuu o lea e fai mai. O lo o o atu foi nisi o alo ma fanau i aoaoga i fafo, pei ona finagalo i ai le Minisita o Aoga. Faamolemole lau Afioga i le Fofoga o le Fono. O le mea la lea lea ou te faapea atu ai, ia. Pe maua se avanoa. Ia, faamalulu atu i le Afioga i le Tamaitai Faipule, se i tuu atu le avanoa i le faipule lea o lo o tulai mai, faamolemole, o se fesili po o se mea fia faamalamalama po o se mea fia faasao. A o saunoa le Tamaitai Faipule. Ia, ua faafetai atu mo le avanoa. Ua leva ona ou fia talatalanoa atu i mea o lo o manaomia e lou itumalo. I le faavaega o le Malo lenei e le i faapea ona felauai ni upu ma ni faamatalaga a le Maota, a o tatou i tai i o i le faletuai. Sa faigofie mea uma ona o finagalo o taitai sa i ai i lea vaitaimi, amata mai i le afioga ia Mataafa Mulinuu II. Se faamalulu atu i le sui Afioga ia Fiame. O le avanoa lea na tuuina atu, ia, po o se fesili, po o se a e te le faauilaveaina le saunoaga a le tamaitai faipule. Lea ou te alaala mai i lalo, e le i oo i lou taimi. O lea ou te talanoa atu ma le agaga maualalo i lau Afioga i le sui usufono, o oe foi o le tama matua, nofo i lalo. Nofo i lalo, o lea e le i oo i lou taimi. O lea lava na tuu atu le avanoa, se i tau fai. Faafetai, faafetai. Faamatua mai le tatou fono, o lea e tau fai e taitai atu le tatou fono. O lea na e aumaia le avanoa ou te tu i luga. Ia, o le avanoa lava ia e manino o le avatu. O lea e le i uma atu lau faamatalaga, a o lea ua e faauilavea. Ioe. O se fautuaga po o se... Matala lau faamau o lou ofu ona o lou manao e faapupula mea ia. Ia. Ioe. O le faavaega o le Malo lenei e le i faavae i ni au upu. Leai, o la le ua fai i lagi le folauga a tupu ma ee na latou faavaea le Malo lenei. Faamalulu atu i le sui usufono, aua e te soona faia meatotino a le Falefono. Na o le a malepe le laulau ia te oe. E le faigata ona ou fai atu i le satini o le Maota, ia e ave loa lau afioga i fafo ma e loko ai loa i le tou aiga. Ia, sauni la le satini lea e sau. E le faapea e sau le Toeitiiti ona ou faatu loa lea o le lafo e ave oe i fafo. Lea, e leai o lea foi e i ou lima e talanoa atu ai. Nofo i lalo, nofo i lalo, e faaauau le saunoaga a le tina faipule e pei ona tuu atu ai le avanoa. Sole. Tuu le saunoa oe le tamaitai faipule. Ia, e momoli atu lau faafetai. O lea pei ua ou vaai atu pei o le a fetauai lau Le mafaufau. Fofoga Fetalai ma le sui. Ioe. Vaai foi se toeaina i te ua tuai mai le satini ae ula i laga mai. O le mea la lea ua ou tulai atu ai, leai o le vaalele lea na ou faatulai atua. Ia a lea ua te i ua oso mai le sui lea fai mai o Agamua i aso o nai toeaiina ia ua tuumalo atu. Ia saunoa sao ia oe tamaitai faipule. O le mea la lea ua ou fia, lea ua ou tilotilo atu nei i le Tulafono lea i mea fou ia ua faaofiofi mai e nai o tatou uo ma e masani o lo o i fafo. Malo le tautua, faafetai le tou lagolago i le faigamalo. E le o se mea tatou te vevesi ai, o mea mo le lumanai o alo ma fanau aemaise le tatou Malo Tutoatasi. E le o se mea foi na o le Malo o Samoa. Lea ua faaali atu lou manatu ma lou agaga mama. Ioe, e fai tatou toe o, aua e le o se tatou Maota lenei, o le Maota o le atunuu. faaali mai ai tofa ma finagalo ma manatu o tofi o lea itumalo ma lea itumalo pei ona ou tulai atu. O tau o mea nei o vaalele le se mea taugofie. O le mea taugata. Aua e te tutulu oe le tamaitai faipule. Aua e tutulu oe leaga o lea. Foi la o ia e aumai se tatou vaalele, pay off lava le vaalele. Pe fia selau miliona, fia selau tagata Samoa la i fafo, la e galulue ma tautua mai ia Samoa. Ioe, lea pei ona talanoa mai se tasi o tofi i le taimi ua mavae. A 10 sene lava lau tupe, oka oka se manaia ua i ai lou sao i totonu o le vaalele lea, lea e taumafai atu i ai le afioga i le tamaitai Palemia. Moni lava. Ma le mamalu o Minisita. Ioe. Ia, na o sou manatu faapena. E mafai ona ou tuuatua le 2000 e fesoasoani i le mea lea e tapenapena ai le afioga i le Sao Faapito ma lau afioga Tuala le Sui Palemia. Ia, aemaise le mamalu o le... O le sao foi lea o lou itumalo i le faamoemoe. O lea le saunoaga. E leai, e ese lava lou sao, ese le sao o lou itumalo. Oh, ia. O la e i ai lou itumalo a fia fai mea, omai. Mai avatu ni mea e avatu e fesoasoani i le tatou vaalele lea. E leaga le aitalafu, aitalafu, toe omai foi toe toso atu. Ia ona mataga ai lava lea e oo lava i le faavavau o lau mai lava le valea ma le a ma le a e le vaega le la. A lea ua maua mafaufauga lelei ma manatu lelei e lou tofi. Ia. Tatou fesoasoani i le tatou vaa. Ia, o lou manatu lena ma le faaaloalo leaga na e toatele ia. Tulai mai le tama matua lea i le itu lea, lea e po le vaai. Tulai mai le tama matua lea, leaga o lea ua sii mai lona lima o se mea ua fia. Ua faafetai atu mo le finagalo o le sui lea mai numera 8, itumalo numera 8. Avatu pepa le toeaina i o e tagotago pea i ai le toeaina. O pepa ia, o pepa ia. Ia, faafetai. Fesoasoani mai le tatou failautusi o le fono i le toeaina leaga e po le vaai. O le tulai atu ma le faaaloalo ua ou solituina ai le tatou Maota Ofisa nei ma le Maota. O le mea lea ua tulai mai le faipule lea tamaitai, manaia le finagalo. A o lau tulai atu ou te manao ou te faaluaina le faamoemoe lea. Leaga o au, o au tupe uma lava lea e ai e lou toalua ma lau fanau. A ua tatau ona aumai nisi tupe e fesoasoani i le ala lea e a foi e fesoasoani mai i ai nai o tatou uso ma tuafafine o lo o alaala i fafo. Samoa, ia, e leai e le tau aoaina e le matapia le tauaso. Ae na o ni manatu e faaali atu. O le a le mea e le tatou te le sautupe ai lava tatou nei i le totonu o le Maota, tai fia afe a le Minisita ma le faipule, a la e fesoasoani mai o tatou tagata la i fafo, tulou. O la e afugia ma gapatia ma tigaina e galulue. E le mafai ona tuua e le Samoa lana amio ma lana masani o le alofa. Ioe. E i ai lava le Samoa pe ova atu i le 2000, 3000 le mea e lafo mai. Fesoasoani i le faamoemoe. Pei ona talanoa mai le tuafafine lea, ua ou tau tuafafine atu lau Afioga i le Minisita. E leai e mataga lea mea o le aitalafu, aitalafu toe omai malo toe avatu. Le lima lea e sui mai o le sui lea, e te faauilavea po o se mea fia faasao? Faamolemole nofo i lalo o lea e fai lau faamatalaga. Nofo i lalo. Ioe. Nofo i lalo o lea e saunoa le toeaina. Ma alaala mai lalo. Ia, ua faafetai. Mau le toovae. Ua faafetai lou Aua le faapea e po le vaai a le toeaina ona tou soona aua le le mafaufau. Faafetai lou le mafaufau ma le fai mai ou te nofo i lalo. A lea pe a faapea mai alaala i lalo lau susuga i le kofi. Ia, alaala i lalo. A mea Alaala i lalo. Tuulafoai ai faapena tou faamatalaga. E te le pule i le fofoga o le Maota. E avatu lava i inei le tulaga o le tatou fono. E avatu i ina le fautuaga. E le faapea. O itiiti na faatu lea o le lafo ua e fai soo le mea lea o le le mafaufau le taimi o le fono a le atunuu. Ia, e te le o mafaufau foi oe, o ngai faailoa mai foi nga lo fai mea faapito. Ioe, O le a le fai mea faapito? O le a le fai mea faapito lena e te... O le, a lena e atua e a le tagata o le tu nga tua atua atua. Toeaina e tauaso ma sau lea i inei i le fono. E tau lia ni tauaso i le mea lea. O lea e tau faasaosao atu a tatou mea mo le alualu i luma o le Ia atunuu. faasaosao ua ova lou le mafaufau. Nofo i lalo. O lea ia te au le pule e faanofo ai oe i lalo ma ave oe i E te pule fafo. pule ma le amiotonu. Oi. E te piopio foi oe. Ioe. Ia na e sau e suesue ni piopio i nei. E le fai atu manatu e faasaosao ai tatou mea ae aumai ou uiga faapiopio. E le o koe manga, e le o koe mamao a, e le o koe mamao oe ma le leoleo. E leai se mea o i ai. Se tuga atu le maota e faatu mai se lafo, a ou faaluaina atua ma ou faatolua. Ua tau na ave le toeaina le mafaufau lea i fafo. Aua ne i siia lua se aao o se isi. Siia loa ou togia i le laulau lea e te tu ai. Ioe. Ma aua e te soona faia mea totino a le falefono, na o le a malepelepe laulau na e sau ma sau laulau. Ia e ui au laulau ae sili ka po ke lo ka po au muku. Ioe. Ma lou faaaloalo. Ia. Ua ova lou le mafaufau. Taumafai e ke talanoa faatagata matua. Ia, tulai maia oe le tamaitai aua foi ia se tulaga o se fautuaga leaga o lea ua oo le taimi. Ia, ae po o le a sou finagalo, ia faapea o le lafo ua e faatu mai e ave i fafo, ia e le augata foi le Fofoga Fetalai e faatino lena. Faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tusa ai ma le avanoa foi ua tuu mai ia te au o le Taitai o le tatou Malo. E ia te au le ava ma le faaaloalo i mea o uiga faapenei lea ua ou vaavaai atu i ai. Mo le soona, tulou lava o le upu e to ia te au. Le mafaufau. Soona pu i luga lou gutu, ioe. Oi, lau Afioga, lau Afioga i le Tamaitai, Ua lou mafaufau. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Tali mai e le alii le la lau saunoaga. Mau pea le toovae, mau le toovae lau Afioga. Ioe. Aua e te soona. E le o ni upu na tatou te lafoa i Leaga o la e faafofoga le atunuu i lau malele. Ae faamagalo mai foi sau tala ua avatu. Ia faamagalo le lou Ioe, faafetai. E ui lava ina le i faia sou toalua, ae o ou mafaufauga o ou lava mafaufauga na aumai e le Atua e fau ai le tatou atunuu ma le Malo. Mea lea le tofi lea na soona saunoa mai i le, i le Fofoga Fetalai, ia ua i ai lou manatu e ave i fafo. Ia, ona o lea ua faatu le lafo a le Tamaitai Palemia, Ave i fafo. Ia, tuuina atu ai i le Maota le fesili, o e faa e saunoa mai i le ioe. Ia, Ioe, ioe, ioe. Ia, Sakigi, Ia. fai lo tou tiute, ua tau ona avatu i fafo ma, ma Ia, malie lau susuga i le tama e sili loa tao i fafo. A e le alu i fafo, ia o le a tao uma i fafo. Ia, e aoai ai lou le mafaufau. Savali loa. Ioe, savali loa ne i te i ua e tafua ou vae. Ia, o le mea lea e iu i ai, lea ua outou silasila mai i le faatinoga o le galuega a le Satini. Ia, faafetai. Faafetai i lau susuga i le malu o le Malo. Faafetai lau susuga i le Satini. Faaauau le saunoaga. E leai o au o le Palemia. Ia, o Fiamea. Ia, Fiame. Ia, e mea la lea faamolemole se i ava ma faaaloalo Ia, i le tatou faaauau le saunoaga Fiame. Mea lea, ia, le atunuu e, ia e leai e le o se tuli ua vave lau tala. Malie. O lau tala ua mao. Faamagalo mai foi au i le faipule lea ua avatu i fafo. E leaga e tiga le mafaufau ma le loto. O lenei lava e taumafai atu e faalelei le tatou atunuu ma aumai mafaufauga e fau ai le mea lea ua aumai e le tamaitai faipule lea. Lelei mea uma na faia e le Alii mo i tatou. Faamoemoe i le Alii mea uma. E le o se poto po o se malamalama faale-aoaoga, a o le Atua e aumaia le tofa ma le faautaga i le mamalu o le Maota. Ioe, tatou lagolago le mea lea, lea ua tasi i ai le tatou Malo, lea ua maua le tusi mai Amerika, o latou o le a faatomuaina le tatou faamoemoe. Ia, o ai se isi na manatu o le a i ai se tofa, se faautaga i nai nei tamalii ma failauga ma mamalu o le aufaigaluega. Lea ua aumai le tusi, ua lagolago e le tatou atunuu mea uma ua mananao e fai. Lelei le faatau mai, na ona galue lea o le vaalele lea mo se isi vaalele. Galue le isi vaalele mo le isi vaalele. Fai Se ua faalavelave fau lava o saunoa lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia. E tuu atu lava le avanoa i le tama lea, le isi foi faipule lea e tulai mai, e i ai se mea o Manatu o le taitai o le itu o le agaia le Malo. Leai se mea o manatu i ai. Faafetai atu mo le avanoa a o saunoa le tamaitai faipule. Taitai o le Palemia. O le Palemia. Lau Afioga Fiame po o lau Afioga i le Sao Faapito. Ia, o lou agaga ia ma lou mafaufau, e le auai lou tagata i le mea lea. So o lau saunoaga o le mea fia faasao po o le faauilavea? O le faauilavea. Ia, faamalulu atu e le i oo i le taimi o faauilavea. Aisea? O lea e fai le galuega, le saunoaga faa-Minisita o le Afioga i le Palemia. Leai, e le fai mea faapito le Minisita. E faapito le faiga o le tatou mataupu. Leai, faamalulu atu. A ua e manao foi e te fia alu ma oe i fafo. Ia, e i ai le avanoa ma le pule faitalia a le Fofoga Fetalai. A o le aso lenei e leai, e le tau faasaosao atu mea. Faafofoga mai oe le tama. Tulafono le i le 2030. Ke matua lelei, aua e ke matua faaletonuga. Vaeatu le mamalu o le faafofogaaga a le atunuu. Alaala i lalo, alaala i lalo i lou nofoa. Ua foi se manatu. Faafetai. Tele foi le ava atu. Ia, faaauau le saunoaga lau Afioga i le Tamaitai Faafetai atu mo le avanoa lau Afioga i le Fofoga o le Maota. Ua tele le le mafaufau o le sui lea, le taitai o le itu lea. Sa tatou tutū mai i tausaga ua mavae, leai lava ma se isi e talia le saunoaga a le Susuga ia Tuilaepa. Aua le pisapisa, aua le pisa o le saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia. Le maua uma tou tala na e fai i luga o. Aua tou te muimui ia te au. O lea tau faasaosao atu mea a le itu la, ae tau ia Tuilaepa na tou o lea i tua i le pa e fai ai tou tala. O le mea lea ou te manatu i ai, ua sopo tuaoi le tatou Maota. Ua taumafai lava e lepeti le va feagai a le faipule ma le Fofoga Fetalai. Malie lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia lava papale le, le tofa. Taitai alalo le i'a a le tamaloa. Lea lava e taitai alalo. Ioe, a le taitai afisi. Ioe, pe a maua. Ia. Ae malie, i o a se manatu a o le a ni finagalo o le itu le la, ia, onosai. Le tatou uo ai lalo e maua ai manuia. Pei ona tatou agapoponi ma tatou tatalo i vaiaso taitasi, ina ia fesoasoani mai le agaga o le Atua i lenei fonotaga. E mataga le faifai o nei upu ma nei tala, pei o lusia la le fetauai. Ioe. Malie lava. Mea la lea, ia lava papale le tofa i lau Afioga i le Minisita, i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faapea foi i lau Afioga Laauli o le Malietoa, leai o matou lima taumatau lava o le tou Afioga. Ioe, o outou o lo o mulimulimatai atu i ai mafaufauga ma manatu, tulou lau Afioga i le Sui Palemia, aemaise le faafofogaaga i lau Afioga i Le Ao o le Malo ma lau Masiofo, ia aemaise foi le Sui Ao. Ia o le tulai atu lea ma le faaaloalo. Ia, vaai la i le manaia. Manaia o le mo le saunoaga faatupu foi a tagata e masani i faiva o le lukaluka ma taimi faapenei. A o le tou tutu mai e faalavelave i le taimi o lea e tau faafoe atu galuega a le Maota. Ia na o le pau lena o le mea e maua. Pau lena o le mea, ia e faamalulu atu foi lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le tatou fonotaga i le aso. E palau vale i lou igoa, ia ae leai se mea o i ai. O la e faafofoga mai le atunuu. Ia, o tulaga ia faafofoga, o lo o, e le o i ai lava se mea e tasi o faaletonu i le tatou, le tulaga o le tatou. Ia leaga e sasi lava mea uma. E i ai lava le sasi, a i ai foi se sasi o le fono a le fono, ia e faapena lava tulaga o mea. O le mea lea, ia e faamalulu atu foi. Ia, tulaga o le taualumaga o le tatou fonotaga i le aso, ia afai foi ua lukaluka ma ua fesopoai lava tala, ia, o le mea lena e tatau ona tatou toe faafaleaogaina mo le agai i le lumanai. A o le tatou fonotaga i le aso, ua manatu, ia, o le a tatou tapunia faaloaia foi le tatou fonotaga i le aso seia toe afua, moe le toa toe afua se taeao. Ia, atonu foi e toe au ua maua nisi manatu lelei o afioga i alii faipule, ia aemaise o lau afioga i le Taitai, ia mo le tatou fonotaga faaauau. Ia o le mea lea, Ia, tuuina atu ia mo se faatuina o se mau, ia mo le tapunia aloaia o galuega a le Maota, ia ae le i faia le galuega a le laulau. Ia, faalua e au. Ia, lea ua faaluaina ia le mau e pei ona faatuina atu. Ia, sui o le Maota, ia tuuina atu ai loa le fesili, ia afai ua outou finagalo o le a tapunia aloaia le tatou fonotaga seia toe afua se isi aso, ia saunoa mai le ioe. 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 Ia, ia, o lea ua manumalo le ioe, ma ua manatu, ia, lau faafofogaaga Samoa, ia, o le tatou taualumaga lena o le tatou fonotaga i le aso, ia, e pei lava ona outou faafofoga i luga lalo, fesopoai upu ma tala, ia, fesasiai foi i tulaga o, ia, ae manatu lava e matua atu lava i lau faautautaga mau, ia, ma le faautautaga atamai ma le poto, ia, e ui magalo ai ni tulaga faaletonu o le tatou fonotaga i le aso. Ia foi lea, ia, faamalo atu foi i sui usufono o le tatou Maota, ia, i itumalo taitasi ma o latou faipule, ia, aemaise oe le tama matua, toe ulutaia foi, ia, ui lava ina po fofoga, ia, o lea lava e te taumafai mai i tatou fonotaga, ia, ona o lou faimalo lelei. Ia, o le mea lea, ia, tuu atu aloaia ai mo le tapunia o le tatou fonotaga i le aso seia toe afua se taeao o muamua. Toe 9 minute ona ta lea o le itula e 6. E i ai le manatu, ta le itula e 6, ia, ona faaiuina foi lea o le auaunaga ma le tautua a le siufofoga o le taeao fou, Loma Vaalua, ia, ma le susuga ia Petelo Taavao Malii, ia, mo le auaunaga a le mapu maia i fale nei ma lana polokalama foi i lenei aoauli. Ia, e i ai le talitonuga o lo o sologa lelei mea uma, tau afiafi foi ia matou i inei ma le goto ifo o le la, ia, ma pulou mai le pulou le mu mai le pogisa, ia, o le agaga faafetai lava lea i le Atua, ia, ona o le tau manuia o faiva alofilima, ia, aemaise foi o le tagata ma lana sa feagai ai i lenei aso, ia, ia agalelei le Atua. Afai o i luga o le auala, faafoe lou sa e taliu ma foi mai i aiga, ia, ave i le faautauta ma foe i le faaeteete, ia, auala ua le o toe faigofie nei aso i faalavelave ma mea e tutupu, ia, ae moomia le mataala. Ia, o le pese lea o le a taina atu, ia, e vae foi foe faaiu o le tatou mafutaga, ia, ae le i tapeina foi moli, ia, aemaise foi o lenei vaega o le auaunaga, ia, a le siufofoga o le taeao fou. Pese lea. O taʻanga o teine louanga solo mai o mata tilotilo e tele o sau ai. Lau fua rosae le fua vero vetae le fua ua ui moto ae le matalai. Oi, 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 e, i le rei malaia, le oti fafuse i le lalolagi. Oi, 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 e, i le rei malaia, le oti fafuse i le lalolagi. Laulupe ua lele, lele maomaoa, e talofa e lau pele, o lau pele ua leiloa. O taʻanga e o teine, o louanga solo mai, o mata e tilotilo, e tele o sau ai. Oi, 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 e, i le nei malaia, leo ti fafuse i le lalolagi e. Toe 5 minute ona ta lea o le itula e 6. Ia, ua manatu foi o le a agai atu le tatou polokalame i siui o le tatou faamoemoe mafuta i luga o peau o le ea. Ia, a o lo o manino pea le taumafai atu a le auauna foi ma le tulaga o le foeina o le tatou faamoemoe i le aso. Ia, o tulaga lava o le tatou mafutaga talanoa, ia, ma tatou lafoga foi, ia, pei lava ona ou fai atu e le mafai lava ona atoatoa i se tagata e toatasi, ia, tulaga o le faamoemoe mafuta feiloai o tatou, ia, ma le faaaogaina foi o upega tafailagi, aemaise o upu, ia, ma lafoga, ia, ae matou te matua atu lava i ina i le tulaga o le tatou le mamalu o le tatou atunuu faafofoga ma tapuai mai, ia, ia ui magaloina foi ia le tulaga o le tatou fetufagaiga ma le tatou faasoaga, ia o le naunau lava ia ina ia mafai ona maua pea ia nisi tulaga faaauau o le tatou auaunaga ma le tatou tautua, ia ina ia mafai foi ona silafia ai e le tatou atunuu faafofoga ma tapuai mamao atu ia tulaga o mea o lo o fia fai i ai so tatou manatu ma fia fai i ai so tatou leo. Peitai ane, ia pau nei o ala faafaasalalau, ia aemaise foi o auaunaga ma meaalofa, ia e mafai ai ona moli so tatou sao ma so tatou upu. O le mea lea, ia, ia ui magalo ai ia le leo vaivai foi ma se upu foi ua sopo ma ua le tautamalii ma ua sese, ia, ia faapea ona lafo ane i nuu le aiga, ia ui magalo foi le auaunaga ma le tautua auauna vaivai o feagai ma le polokalama o lenei aso. A ua manatu, ia, o lo o sologa manuia ia le faafofoga mai ma le logo mamao mai o le tatou atunuu ia i tulaga o le auaunaga ma le tautua ma le tatou polokalama i le aso. Lea ua tulai mai toe 3 minute ia ona ta lea o le itula e 6. E i ai le talitonuga, ta le itula e 6 ia ona sui foi lea o le nofoa, ia aemaise foi o le foe tautai ia feagai ma le tatou polokalama o lo o sosoo mai nei ia o le tautai ae. Ae o lenei taimi, ia, Pila, ia, fai ifo ia sau upu taumavae i lo tatou atunuu, ia, aemaise foi o taualumaga faaiu o le ta auaunaga i lenei vaega o le aso, ia, ma le faaaloalo tele. Ua faafetai atu Sagala mo le avanoa. I lenei itula, ia, e avatu lava le vaimalu i puega i le mamalu o le au faafofoga, ia, aemaise foi le au matau ma le au faitau upu a le atunuu. Ia, e momoli atu le agaga faafetai i le tou lagolago ma le tou faafofoga mai foi i lenei aso i se mea foi ua matou mafai i ai e avatu e faafiafia ai lou finagalo mo tatou faamoemoe aua e le asa le faiva ma le maumau. Ale. Mea la lea Samoa, ia, e leai e le taumateina aso faapenei a oo lava na sou le sami, ia, e faapena lava tulaga o le soifuaga. E malu lava le tai ae agi lava le matagi. O le mea la lea Samoa, ia, faafetai i le tou faafofoga tapuai mai e tusa ai ma le faamoemoe o lenei aso. Faamagalo mai foi se upu, a o le a se tala ua le tautamalii i le faafofoga, ia e faapena lava le uiga o le tatou gagana ma le tatou talanoa. Aua e le mua uma ni vaa se lua. E i ai lava le vaa e mua ae i ai le isi vaa e tulua, ioe, tutolu, tufa e oo lava i le faaiuga. O le mea lea Samoa, ia, e le agatonu se tou faafofogaaga ia i maua, ae faamoemoe i le agaga o le Atua e magalo ai mea uma lava ma i le tou tapuai faalogologo ma faafofoga mai i lenei aso. Ia, o le mea la lea Samoa, e leai e le o lena, e le o lenei, ae faamoemoe i le agaga o le Atua ma lona finagalo alofa e magalo ai mea uma. Ia o lenei la afiafi, ia Samoa e, faamalo atu i le aufaigaluega paia a le Atua o lo o nonomanu aua se lumanai o le atunuu, ia aemaise foi tupulaga lalovaoa. Talitonu foi o lo o outou tapuai i lenei galuega o lo o matou logologo faapauavii atu ai i le mamalu o le atunuu aua se alualu i luma o le tatou Malo Tutoatasi. Ia, faamanuia atu i le Faigamalo, lau Afioga Fiame ma le Afioga i le Sui Palemia, ia aemaise le Afioga i le Ao o le Malo, Masiofo. Ia, faapea foi lau fetalaiga po o lau Afioga Laaulialemalietoa Olo ma Faumuina, ia ma le mamalu o le isi itu lea o i ai le Afioga ia Tuilaepa ma le tou foi itu o lo o outou finau lava foi i mea e faaalualu i luma le Malo, ia, ae faamagalo foi se upu. Ia ae tautuana ma outou si o tatou Malo, o lenei lava e tilotilo atu ma vaavaai atu ma faalogologo atu i outou lafonofoga, ia ia malo le Atua i outou manatu ma outou finagalo. Ia, ae aua le faafetoaia le tiapolo ma ana mailei ne i te i ua afaina si o tatou faigamalo. Alofaaga, e le uma, o lo o matou tatalo atu pea ma matou tapuai atu i nei atunuu o lo o matou i ai, ina ia manuia le tou faiva alofilima. Ia o le valaau lea ma le faamavae atu lea a le toeaina i lenei ituaso, tatou toe feiloai foi i se isi taimi e faiaso le Atua. Ae o alofaaga na, ia utu mai e le Tama o i le lagi outou finagalo ma outou fofoga aua le tautuaina o si o tatou Malo. Ia manuia tele outou faiva alofilima aua le se lumanai o le atunuu. Ia, ia manuia alofa atu le matou nei ofisa i le Afioga i le Faatonu ia Tuilaepa, faapea foi le fetalaiga ia Sagala, ia ma nisi foi o lo o foufou mau ia galulue mo le afiafi a nanei, le Afioga ia Taulapapa, ia faapea foi le susuga ia Suefuaina ma le mamalu o le matou ofisa. Alofaaga na, ia manuia tele le faasausauga ma le tapuaiga a si o tatou atunuu i itu e fia o le lalolagi o lo o outou alaala ai, aemaise le aufaigaluega. Soifua ma ia manuia le tatou afiafi. Faafetai. Tatou piio ia i le taumavae a le toeaina, ia, ma o le a faapea foi ona fai. Alofa tele atu i le faafofogaaga a le atunuu, tatou tala soifua se taeao o muamua. Mo le taimi nei, ia, faasoifuaina lo outou mamalu mo le auaunaga ma le tautua i lenei aso. Ia, soifua ma ia manuia. Malo. Ou te faamagalo ma lou loto faagalo o ama ngā mavanu faatasi na ia'u Anusalene alofa taufano ai lo'u ola o te inu ai lenei ipu pe afai ua e le lagona Vai va sa le masaniga i le miliona o maila ai ofu ita i le tausoaina le eaga mama seiga Ai anei ua liua le vai o sina Totoma ita i lou aiga ai e tulia ita a o sapai lo'u mana i o ulima O te faamagalo magalo ma lo'u loto fa'agalo o ama gamavanu fa'atasi na ia'u agusa lenei alofa saufano ai lo'u ola o te inu ai lenei ipu pe afai ua e le lagona nai sa afiafiga i si a'u fanau ia puna pea le olioli e oo i le fa'avavau tusa lava po a mea uma ua oo ai pe afai fo'i ua sala uta ua sala atu ai matai ae tonu mea uma i le silafaga le matai ou te faamagalo ma lo'u loto fa'agalo o ama gamavanu fa'atasi na ia'u agusa lenei alofa saufano ai lo'u ola ou te inu ai lenei ipu pe afai ua e le lagona. Ou te faamagalo ma lo'u loto fa'agalo o ama gamavanu fa'atasi na agusa lenei alofa saufano ai lo'u ola ou te inu ai lenei pe afai ua e le lagona ou te inu ai lenei ipu pe afai ua e le lagona. Goodbye, my feleni, o le a o te a. Folau le vasa, le alii e pule i Meleke, ne i galo mai Samoa, si uta ele Ae manatua mai pea le au pasese. Oh, I'll never will forget you, Samoa e ne i galo atu. Oh, I'll never will forget you. Samoa e le i galo atu.